Alhamdulillah geutanyoe bandum taucapkan pujoe dan syukur keu hadrat Allah Subhanahu wa Taala, karena dengan keizinan Allah lah, bak malam nyang berbahagia nyoe, geutanyoe masyarakat Tiro ka tapeugah saboh upacara memperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bak malam nyang berbahagia nyoe, mungkin that beususah payah padub droe nyang ka u likot. Singoh lom talaksanakan acara khanduri Maulid, taundang jamé, tabri khanduri keu jamé, tapajoh khanduri keu droe teuh, tasantuni yatim dan piatu. Gohlom puas até geutanyoe mi dan ayah, sigohlom talaksanakan memperingati kelahiran beliau nyang sedang geutanyoe laksanakan bak malam nyang berbahagia nyoe. Nyan banmandum nyang taharapkan pahala daripada Allah, syafaat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di likot nibak nyan seulaweuet dan saleuem, mari bandum geutanyoe taalamatkan keu pangkuan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan juga kepada al dan sahabat-sahabat, pengikut-pengikutnya sekalian, seterusnya kepada tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, seterusnya kepada ulama-ulama yang muktabar, ulama wata'uz zaman. Ureueng syik ulôn tuan bandum mak dan ayah, maksud ulama nyang muktabar, ulama nyang mantong udeb sidroe-droe sapat treuk jinoe, nyan geuboh nan ulama nyang muktabar. Sedangkan ulama mutaakhirin pada masa Imam Al-Ghazali, itu dinamakan ulama mutaakhirin. Jinoe tinggai gurèe geutanyoe sidroe-droe sapat treuk, teungku imum syik masjid, teungku imum meunasah, gurèe pengajian geutanyoe, nyan tergolong kepada ulama yang muktabar, ulama wata'uz zaman. Setelah ulama yang muktabar, tidak ada lagi ulama di dunia ini kecuali kiamat dunia. Dumnan ka akhé u donya nyoe ureueng syik lôn tuan bandum. Di likot nibak nyan takdim mulia ulôn tuan al-mukarram para alim ulama, gurèe-gurèe lôn tuan bandum. Takdim mulia ulôn tuan kepada yang mulia al-mukarram teungku imum syik masjid, teungku imum meunasah nyang lôn tuan muliakan. Di likot nibak nyan kata-kata penghormatan lôn tuan yang sangat mulia kepada Bapak Wakil Bupati yang baru saja geudong di hadapan kita bersama, termasuk ulôn tuan. Semenjak beliau jadi wakil bupati, malam nyoe keuh meurumpok di sinoe, malam nyoe lôn tuan turi beliau, alhamdulillah. Di likot nibak nyan takdim mulia lôn tuan kepada Bapak Camat, Bapak Sekcam nyang lôn tuan muliakan. Di likot nibak nyan kata-kata penghormatan lôn tuan yang mulia, ureueng syik yang bersama Teungku Imum Mukim yang baru saja geudong di hadapan kita bersama, dan juga kata-kata penghormatan lôn tuan kepada seluruh Bapak Geuchik dalam Kecamatan Tiro yang lôn tuan muliakan, Bapak Sekdes, dan juga tokoh-tokoh masyarakat, tuha peuet dan tuha lapan yang lôn tuan muliakan. Di likot nibak nyan kata-kata penghormatan lôn tuan kepada gurèe-gurèe lôn tuan, le that-that sahabat-sahabat lôn tuan di Tiro nyang hana dapat lôn tuan sampaikan nama satu persatu. Di likot nibak nyan kata-kata penghormatan lôn tuan kepada Bapak Abdul Wahab nyang ka geuhubungi lôn tuan ateueh undangan masyarakat dan aneuk muda Tiro. Alhamdulillah, brat that-that bak lôn tuan jok watèe tuan langkah keunoe rhot bak malam Sabtu. Keubiasaan malam Sabtu malam ulôn tuan istirahat, hana mungkin mulai uroe Jumat. Lôn tuan jok watèe, watèe nyang hanjeuet lôn jak pat laén. Tapi alhamdulillah geuteurimong lé masyarakat Tiro, ka trok droe saleuem droeneuh mi dan ayah bak malam berbahagia nyoe. Di likot nibak nyan takdim mulia lôn tuan kepada sahabat lôn tuan, Bapak Ketua Madrasah ataupun Kuta MCN di Tiro yang lôn tuan muliakan. Terus sekali kata-kata penghormatan lôn tuan kepada seluruh kaum muslimin dan muslimat, ureueng syik-ureueng syik lôn tuan mandum, cupo-cupo lôn tuan, ustazah-ustazah, aneuk yatim dan yatim piatu yang lôn tuan muliakan. Di likot nibak nyan kata-kata penghormatan lôn tuan kepada sahabat lôn tuan, hana pri-pri meurumpok dan mudah. Ampun, ampun nyang memegang sound ataupun radio Mutiara FM Bernun yang lôn tuan muliakan. Keurisma sekali kata-kata permata lôn tuan kepada ketua pemuda, seluruh anggota pemuda, dan juga kepada ketua panitia, seluruh anggota panitia, dan kata-kata permata lôn tuan kepada ketua umum PPT ataupun Persatuan Pemuda Masyarakat Tiro Teruset nyang lôn tuan muliakan, nyang alhamdulillah semenjak dakwah lôn tuan dalam buleuen Maulud padub-padub buleuen ka likot, alhamdulillah malam nyoe nyang cukup seumangat geubri lé Allah Subhanahu wa Taala, gohlom pernah tuan langkah bak teumpat nyang lagèe nyoe. Mudah-mudahan tujuan aneuk muda-muda nyoe beuteucapai geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Ulôn tuan mi dan ayah, mungkin malam nyoe lôn tuan langkah di malam nyang keulhèe. Kadang-kadang adak reumbang bak lôn tuan peugah, reumbong bak neudeungoe. Ya, karena pakon lôn tuan ka biasa that hadir keunoe. Tapi malam nyoe alhamdulillah ka lôn tuan langkah, jak saweue droeneuh mi dan ayah malam keulhèe goe daripada padub-padub thôn nyang ka likot. Teukeubah that-that trok lôn keunoe hana teunyalok lôn sagai-sagai ka geusediakan podium lé ketua panitia cukup that-that indah. Ka lagèe peulaminan, saban that-that lagèe tuan dakwah di Cirebon, Jawa Barat. Ka geupasang gamba-gamba ulôn tuan di likot, sehingga ka geupasang lampu-lampu klap-klip, ada pajan an ka teungoh bak-bak bungong. Mungkin bak geupike-pike lé ketua panitia, Teungku Abdul Aziz ganteng that mantong. Padahai Teungku Abdul Aziz ka singèt, oh, geujak. Ka tuha Teungku. Beutôi sampai pakai ija blek-blek, leubeh blek-blek, stadium geusediakan lé ketua panitia. Maka mudah-mudahan geubri pahala lé Allah Subhanahu wa Taala, syafaat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena teuingat ulôn tuan geupeugah lé ureueng tuha jameun, aneuk muda-muda, lagak dalam glé tapula jagong, beureukat lam gampông karena mantong udeb ureueng tuha-tuha. Peureulèe beukong pageue hai aneuk muda kapula bak geureunong. Peureulèe beukong gampông beuna keusatuan bak aneuk muda-muda dan aneuk nyang dara-dara. Maka mudah-mudahan deungon na keusatuan bak aneuk muda-muda dan dara-dara, teulaksananya acara memperingati Maulid dan pelantikan pemuda Tiro bak malam nyang berbahagia nyoe, insya Allah dalam keadaan meriah dan cerah geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Diharapkan pahala bak Allah, syafaat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Hadirin kaum muslimin, ureueng syik lôn tuan bandum, sigohlom lôn tuan tamong dalam acara memperingati Maulid, lôn tuan keuneuk meuturi sagai ureueng syik-ureueng syik lôn tuan di sinoe. Karena lôn tuan kalon meunakoe ureueng inong ka geumeucukéh-cukéh geuteumanyong. Bak geuteumeung di panitia teungku geutat-that reuhiek ka teungku. Reuhiek that-that ka teungku bak geuteumeung di panitia. Ulôn tuan geuhôi lé teungku protokol Teungku Abdul Aziz dari Banda Aceh. Saban that-that lagèe teuhôi manoe Australia. Nan sagai manoe nyan Australia, tapi ditoh kon Australia. Lôn tuan lahé di Meunasah Sagoe, Trienggadeng, Pidie Jaya, bak gampông nyang dipok aneuk muda lé Seupati Star nam droe uroe nyan keutika peugöt podium Maulid nyan saboh nèk ngon lôn tuan. Saat nyoe tinggai lôn tuan di Kota Madya, Banda Aceh. Jabatan lôn tuan Imam Gampông Barô, Keucamatan Baiturrahman, Kota Madya, Banda Aceh. Pendopo Gubernur, Wakil Gubernur, Wali Kota Banda Aceh, Masjid Raya Baiturrahman, Lapangan Blang Padang, Asrama Keraton, Stasiun Kedah, nyan woe wilayah ulôn tuan imum. Nyang keudua, jabatan lôn tuan Ketua Muna Kota Madya Banda Aceh. 9 boh keucamatan dalam Kota Madya, ulôn tuan seulaku Ketua Muna. Makna daripada Muna, Majelis Ulama Nanggroe Aceh. Di Pidie Ketua Muna Walid Lampôh Sawo, di Banda Aceh ulôn tuan dalam Kota Madya. Kadang-kadang na adék-adék lôn tuan, aneuk-aneuk muda nyang gohlom muphom Muna. Lôn tuan keuneuk jeulaih bacut teuntang hai Muna, kareuna Muna nyoe ka rab-rab kong, ka rab-rab kong. Dubna peunteng Muna lam nanggroe Aceh seuhubungan deungon peulantikan PPT nyoe sangat beuseurah wali deungon aneuk-aneuk muda PPT Muna nyoe. Lôn tuan ulang bacut seujarah nyang ka likot. Keutika Aceh nyoe ban damai, geuundang ulama lé wali u luwa nanggroe lhèe droe. Nyang peutama Abuya Muhibbuddin Wali Aceh Selatan, nyang keudua Abu Tumin Blang Bladeh, nyang keulhèe Abu di Paya Pasi. Geuundang lé wali 'oh lheueh damai Aceh keudéh luwa nanggroe Sweden. Abu Ali Paya Pasi hase neulangkah, karena watèe beliau sakét brat, geujok keunan toe Abu Ali Peureulak, ketua MUNA almarhum. Abu Tumin Blang Bladeh hase geulangkah, sibok that-that. Maka geukiremlah ayah sôk keu dada, beliau mantong udép. Nyang sempat langkah sidroe ulama besar Abuya Muhibbuddin Wali Aceh Selatan, geulangkah Sweden. Teungoh malam trok keudéh. 'Oh trok keudéh geusediakan teumpat éh dua boh kama. Nyang saboh kama geuisi lé Tumin Blang Bladeh ngon Abuya Muhibbuddin Wali Aceh Selatan. Nyang saboh kama teuk geuisi lé Abu Paya Pasi. Poh 7 beureunoh barô meurumpok deungon wali nyoe Hasan Muhammad di Tiro. Hasan Muhammad di Tiro. Geuseudia kurasi lé wali limong boh. Nyang dua boh kama asoe. Nyang peutama geuduek droe almarhum wali. Nyang keudua geuduek lé Malik Mahmud Al-Haitar meuntroe. Tinggai kurusi lhèe boh. Lhèe boh nyan geuduek Tumin Blang Bladeh saboh. Geuduek Abuya Muhibbuddin Wali saboh. Geuduek Abu Ali Paya Pasi saboh. Hana panyang geupeugah haba wali, lhèe krek saboh. Lôn undang droeneuh keunoe ulama Aceh lhèe droe, saban that-that lagèe lôn undang Aceh lhèe sagoe. Lôn amanah bak droeneuh bacut. Apabila bansa Aceh nyoe ka geuteurimong damai bak RI, nyan bahasa wali. Apabila bansa Aceh nyoe ka geuteurimong damai bak RI, makna ka geuteurimong, tanyoe Aceh hana talakèe damai bak RI. Apabila bansa Aceh nyoe ka geuteurimong damai bak RI, neutulông woe sagai neusampaikan saleuem lôn tuan keupada bansa Aceh. Neutulông woe sagai. Nyang peutama saleuem lôn tuan. Nyang beureukan lam glé taboh nan kadi, neuyue treun gampông, yue meusaboh ngon ulama-ulama dayah nyang tapeudong Ahlussunnah wal Jamaah. Nyang beureukan AM lam glé, neuyue treun keunoe gampông siat, neuyue peusaboh ngon pemuda-pemuda Aceh nyang tapeudong daulat di Aceh. Daulat nyoe nyang ka geupeukat lé aneuk muda bunoe, nyan daulat. Adat istiadat dan segala-gala kanun-kanun Aceh teupeue keumbali. Nyang geuduek pakat lé aneuk muda Tiro malam nyoe, nyang manah wali, nyang tapeudong daulat di Aceh. Tapi ureueng nyan neubalek nan watèe neuyue treun keunoe. Maka geuwoelah Abuya Muhibbuddin Wali, Abu Tumin, Abu di Paya Pasi. Nyang beureukan kadi lam glé, geubalek nan geuboh nan MUNA. Nyang beureukan kadi lam glé, geuboh nan MUNA, Majelis Ulama Nanggroe Aceh. Nyang beureukan AM lam glé, geubalek nan, geuboh nan KPA. Nyang kadi lam glé, geuboh nan MUNA. Nyang AM beureukan lam glé, geuboh nan KPA. Geumeukawen MUNA ngon KPA, lahé aneuk tok saboh, hana dua. PA. Geumeukawen MUNA ngon KPA, lahé aneuk saboh di Aceh geuboh nan PA, Partai Aceh. Partai Aceh. Inan lahé. Mungken meunyoe aneuk geutanyoe jeuet tabalek nan, tagantoe nan laén jeuet. Nyang han jeuet gadôh MUNA ngon KPA. Nyan kheueh nyang peureulèe lé aneuk-aneuk muda Tiro, amanah wali dunek geutanyoe. Geujak luwa ka geuwoe bak Allah, nyan ata ka tapeujalankan akan datang. Inan kheueh lahé MUNA, maka lôn tuan Majelis Ulama Nanggroe Aceh. Jadi hadirin kaum muslimin yang berbahagia, malam nyoe sebenarnya nyang cukup that-that penting, meunyoe maulid jeuet dipeugét di meunasah laén, jeuet dipeugét di meuseujid, jeuet dipeugét keucamatan, jeuet dipeugét keumbali, tapi meunyoe pelantikan nyoe tidak ada dua. Cukup that-that penting mi dan yang. Tetapi malam nyoe ulôn tuan ditugaskan memperingati kelahiran Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meunyoe memperingati ulang tahun Aceh Merdeka, geuboh nan milad. Memperingati ulang tahun 17 Agustus, geuboh nan dirgahayu. Meunyoe memperingati wafatnya ulama-ulama lagée gurée geutanyoe watée nyan geuboh nan haul. Meunyoe memperingati lahé Nabi, geuboh nan maulid. Nyan bandum nyan bahasa Arab, maulid. Makna daripada maulid, memperingati. Pakon geuperingati bék tuwoe teuh. Nyoe jinoe mak, meunyoe kejadian jinoe han tuwoe teuh lé, lagée dakwah lôn tuan malam nyoe han tuwoe-tuwoe, na kamera ikeue lôn tuan. 20 thon keu tateumeung kalon, tapi keulahiran Nabi hana tapeugét tuwoe sabe. Contoh, tacok HP tapeuduek ateueh meja saboh. Icok HP nyan lé aneuk dara SMA kelas 3, keutik-keutik, keutik-keutik, teugon-teugon lé aneuk dara. Bék teugon-teugon kalon peumandangan lagak that-that. Mak, lam HP mak lagak that-that peumandangan, krueng-krueng pandai mak. Dah kukalon mak keunan lima, oh nyan trép that ka nyak 20 thon ka u likot, krueng batée iliek. Oh, krueng batée iliek lagak that-that bak jih mak. Meunyan batée-batée lam krueng tak inoe mantong-mantong, batée tak inoe lam krueng ié peungeulumbang-geulumbang nyoe. Hék peue kuteugon-teugon HP lôn han kuteumeung gamba nyan tu bak kah ka kateumeung. Bak kuteugon-teugon mak iteubiet peumandangan lagak that-that. Rupanya 20 thon ka u likot mak nyoe neuk kheun mak. Itanyong lé aneuk, meunyan duek ateueh batée meugeureumbang ôk soe mak, nyan mak watée SMA kelas 3 baroe jih. Peue lagak that-that mak yoh muda baroe jih, bék ka peugah sapat pih kah nyan. Mak SMA kelas 3 baroe jih umu 16 thon. Ha, nyoe watée kuduek ateueh batée nyan. Itanyong lé aneuk nyang keudua, meunyan dong sampéng mak padub bak sakée tumpang keuieng meunan soe nyan yah keuh. Yah keuh. Ganteng that yah nyang muda mak, bék ka peugah sapat, hana ganteng yah, kutem kée jameun baroe jih. Ka lheueh neumeukawen mak watée ngon yah. Trép that 6 thon teuk baroe kumeukawen ngon yah keuh. Meupeubuet neucit keunan, geujak mé kée lé yah ka that uroe lheueh batée iliek hana kumé, hana kujak beungéh yah keuh. Ah, geujak mé droe keunan nyoe ata uroe lheueh keunan sabe geumé kée lé yah. Itanyong lé aneuk nyang keuneuk lheueh, mai lôn watée nyan pai ku mak, ikah langkeh luwa yah keuh mantong. Nyang meukeusud na lam HP. Tapi memperingati lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang hana tapeugét lagée nyoe, han teuingat kah hana lam HP. Maka lôn tuan dalam buleuen Maulid nyoe mak, malam nyoe keu 39 boh meunasah lôn tuan dakwah. Peungalaman lôn tuan, lôn tuan langkah rata meunasah Aceh Selatan leubeh le ureueng inong deungoe dakwah ngon ureueng agam. Alèh nyan di Bireuen, di Gelanggang Bireuen dua malam dakwah lôn tuan meutrok-trok le ureueng inong ngon ureueng agam deungoe dakwah. Alèh nyan di Kuta Munyai Aceh Timu leubeh le ureueng inong deungoe dakwah ngon ureueng agam. Alèh nyan malam baroesa lôn tuan di Grong-Grong keudeh u Batèe, gampông Amuneh Laôt, gampông, peukheun, Geuleumpang Lhèe, leubeh le ureueng inong deungoe dakwah ngon ureueng agam. Lôn tuan woe keudeh Banda Aceh, lôn tuan kalon bak rumoh sakét umum Zainal Abidin, leubeh le ureueng inong nyang jeuet keu perawat ngon ureueng agam. Lôn tuan tamong bak rumoh sikula, le ureueng inong jeuet keu guru daripada ureueng agam. Alhamdulillah, ureueng inong damé that-that nyang ka praktis dan carông-carông. Lôn tuan woe lom Banda Aceh, lôn tuan tamong bak toko Ratu Tekstil Banda Aceh, le ureueng inong keureuja daripada ureueng agam. Leubeh maju ureueng inong ngon ureueng agam. Nyang na ramé ureueng agam lôn tuan kalon na mak dua boh teumpat. Nyang peurtama rumoh sakét jiwa, nyang keudua peunjara mak ramé ureueng agam. Tapi alhamdulillah malam nyoe di Tiro sadum-sadum ureueng inong ngon ureueng agam jak deungoe dakwah, mudah-mudahan geubri pahala lé Allah Subhanahu wa Taala. Nah. Nyang keudua, mak lôn lakée meu'ah badoe hana trép lôn tuan dong disinoe. Karena lôn tuan hana pri-pri dakwah tiep malam. Malam singoh dakwah lôn tuan di Ulim, malam lusa keudeh u Matang Geulumpang Dua, na tujoh boh meunasah treuk bak lôn tuan, lôn tuan langkah. Na gampông dua boh treuk nyang cukup ngeuri mak, cukup ngeuri na gampông. Lhok Buya saboh lôn tuan langkah, teupat mak Lhok Buya Meulaboh. Saboh treuk Alue Naga. Nah, Alue Sané saboh treuk di Ulèe Glé, lhèe malam treuk. Nyan lhèe boh gampông treuk mak cukup bahaya-bahaya keu lôn tuan langkah. Neumeudoa mak beuseulamat lôn trok Alue Sané tuan langkah di Ulèe Glé. Nyan, lagèe meuneuet dan kali trok telepon bak lôn tuan cukup ngeuri mak. Hantom peunah neudeungoe lé droe. Assalamualaikum Teungku. Waalaikumsalam. Kamoe Teungku ureueng lam kubu Teungku. Astagfirullahalazim, soe jok nomor HP lôn tuan lam kubu, ya Allah Tuhanku. Lôn tanyong ramé ni sinan ramé kamoe Teungku sinoe. Bèk lé nyoe pun lam jeurat kon Teungku, masyarakat lam kubu meuundang Teungku keunoe. Meuleueh baroesa leubeh ngeuri lom trok telepon hantom peunah neudeungoe lé droe. "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." "Lôn tuan, Teungku, geuchik reuloh, Teungku." Na geuchik nyang reuloh lom. Pakon reuloh na geuchik? Kon lôn tuan nyang reuloh, gampông mak Reuloh, Toe Meuligoe Wali. Ha, nama gampông Reuloh, ureueng goe di sinan, hana reuloh ureueng-ureueng. Malam nyoe keu lôn tuan woe keunoe bak teumpat lôn tuan u Pidie, alhamdulillah, dalam rangka memperingati Maulid sekaligus dengan pelantikan pemuda Kecamatan Tiro, alhamdulillah. Jadi hadirin kaum muslimin yang berbahagia, geupeugah lam kitab Jannah jilid 3, "Man qasada maudhi'an yaqra'u fihi maulidin nabi, faqad qasada ma'i fil jannah." Soe mantong nyang keudijak bak saboh teumpat, sedangkan bak teumpat nyan geupeugah bah lahé Nabi, sungguh ureueng nyan ka dikasad bak saboh keubon daripada keubon syeuruga. Dubnan le pahala memperingati Maulid, taduek siat mak meusijeum siteungoh treuk, tadeungoe dakwah Maulid, seurasa-rasa ka tajak bak saboh keubon daripada keubon syeuruga. Dubnan le pahala geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Tetapi imam pengarang geupeugah cit lam kitabnya, lam karangannya, "Laula lim lim lakasura alim." Kalau tidak karena-karena, sungguh banyak orang alim. Nyan kata-kata imam pengarang. Kalau tidak karena-karena, sungguh banyak orang alim. Tanyoe nyoe udeb lam donya nyoe sibuk dengan karena-karena. Pakon di gata hana tajak bak Jumaat baroesa? Karena sakét pruet, wahai apa meutuwah. Pakon di gata bukla hana tajak bak dakwah? Karena sinyak teujok tu'um ka lhèe uroe lhèe malam. Pakon gata hana tajok jak beuet keudéh aneuk bak dayah? Karena hana péng. Pakon di gata lagèe beuklam, taduek bak dakwah tahe teusidroe. Alah, aju po meutuwah trok bak dakwah, duek sampai selesai dakwah, teungoh sikrek tan peungan patéh. Pakon? Beuban ku. Peue beuban? Abu aneuk miet ka lhèe mandang geujak HP-HP kèe geumè hana geuwoe-woe. I tanoh pat lhèe boh pèk. Pèk nyoe pèk keu tanoh nyoe. Kan pèk krèk keu na. I tanoh pat lhèe krèk teuk di blang dua krèk ka lheueh kupula sikrèk teuk ka cirah keu tanoh patéh hana ié beuban ku. Nyan maka geupeugah lé imam pengarang, kalau tidak karena-karena, sungguh banyak orang alim. Droeneuh ka neuduek siat keunoe mak sigoe siab teuk bèk na karena-karena. Beubeutôi-beutôi jak deungoe dakwah. Atai tanyoe meunyoe na beuban brat that-that. Ulôn tuan ka lheueh sigoe jak keumeuntan dakwah di Trienggadeng di Meunasah Sagoe nyang peudato Ismail Rasyid jameun. Bak Jalan Peurade, kunjungilah beramai-ramai nanti malam di Meunasah Sagoe Trienggadeng, kami adakan dakwah memperingati Maulid, penceramah Teungku Ismail Rasyid bak Jalan Peurade. Geukheun lé supir moto. Adit ka ci gét sehekah, ka kuci peugah haba kèe, hawa kupeugah haba pamit siat. That na kupeugah haba bak mi, po moto. I kamoe hana meuteupeue po moto nyan na beuban, hana surat moto, sapeue surat kan. Ha, jadi ka keuteungoh keumeuntan dakwah trok bak Jalan Peurade, kunjungilah beramai nanti malam di Meunasah Sagoe Trienggadeng, meudeuh lalu lintas bak jalan. Meudeuh lintas. Bak lalu lintas, jak lét mai lalu lintas padeh, peue jak dong bak teungoh jalan. Oh, ma nyoe ka maté gét sapeue surat kan that. Bit-bit lagèe asèe, jak dong bak lhèe uroe, jak keumeuntan deh. Ka keu teuma trok keumeuntan keunoe teudong dah. Sup, sup. Tak surat, Pak. Pane surat, Pak, kamoe keumeuntan. Masalah kah keumeuntan dakwah, silakan keumeuntan. Nyang ka teunak kèe bak mi keunoe pakon. Rupanya watèe geuteunak lalu lintas mah hana geupeusé mi sampéng tu. Ya, ka ki kamoe moto-moto idok wong tepak anta tegoe kan. Ada keumeuntan. Nyan na beuban. Nah, meunyoe na beuban, tanyoe hana teuthèe sapeue. Geuteunak lalu lintas ngon mupriek bak mi. Dan dek ka geupeusé mi keunoe dek geuteunak. Na beuban meunan cit droe ka trok keunoe, neukeubah beuban nyan deungon dakwah memperingati Maulid. Jadi hadirin kaum muslimin yang berbahagia, pakon di Aceh geupeugah memperingati Maulid peuet buleuen meuturot-turot. Rabiul Awal, Jamadil Akhir, Rabiul Akhir, Jamadil Awal, Jamadil Akhir, peuet buleuen meuturot-turot. Tanyoe hana jiôh keuturonan ngon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tacok lé saboh ran Ali bin Abi Thalib. Menikah Ali dengan Fatimah melahirkan dua orang putra, Hasan dan Husain. Dari Sayyidina Husain melahirkan seorang putra, Zainal Abidin. Dari Zainal Abidin melahirkan seorang putra, Jamadil Kubra. Dari Jamadil Kubra melahirkan seorang putra, Maulana Kabiran. Maulana Kabiran melahirkan seorang putra diberi nama Maulana Ishak atawa Mustaqim. Maulana Ishak menikah dengan putri Sunan Giri, melahirkan dua orang putra. Yang satu Raden Rahman di Jakarta, yang satu lagi Malik Ibrahim nyang rhot keudéh Meulaboh di Mugo Rayeuk. Nyoe tadong ran Ali bin Abi Thalib, nyoe tujoh boh keuturonan ngon Ali bin Abi Thalib. Karena Na di Aceh nyoe le that-that bahasa, meujampu-jampu bahasa gadôh seujarah di Aceh. Gadôh seujarah di Aceh. Pane neuwoe Cupo, neuwoe di Meulaboh. Harot neuwoe, harot gunong Geurutée. Kon Geurutée, mak, Guru Geutée. Guru Geutée. Iboh nan Geurutée. Nyang contoh lagée saboh di bak tanyoe di Rubèe. Sultan Iskandar Muda geumeukawen Sultan Iskandar Muda aneuk Raja Meukuta Alam. Ma Iskandar Muda aneuk Raja Darul Kamal Aceh Rayeuk. Watée Iskandar Muda nyan ka na umu 9 thon, dikeuneuk lantik sultan di Aceh. Iskandar Muda han geutem duek keu raja sigohlom na iéleumé Allah. Geubeudôh Iskandar Muda geujak beuet keunoe u Pidie, bak soe geubeuet, bak Teungku Chik di Rubèe keunoe u Pidie. Watée ka malém beuliau geubeuet bak Teungku Chik di Rubèe, geubeudôh Iskandar Muda geuwoe lom keudeh u Aceh Rayeuk, barô geutem dong sultan di Aceh. Nyang lôn keuneuk peugah kon nyan, rot geuwoe-woe Iskandar Muda bak Putroe Sani, geuboh nan saboh lorong, Lorong Syarif ataupun Syarifun. Geuboh nan Lorong Syarif. Makna Lorong Syarif, lorong mulia. Rot geuwoe Iskandar Muda bak Putroe Sani, rot geuteubiet-teubiet Teungku Chik di Rubèe, geuboh nan Lorong Syarif, lorong mulia. Kareuna hantom tapeugét ulang tahun Teungku Chik di Rubèe lagée memperingati Maulid, jinoe lorong nyan ka ibalek nan iboh nan Lorong Ceurapée. Lorong Ceurapée. Ipike Syarif nyoe, Syarifi nyoe ceurapée. Iboh nan Lorong Ceurapée. Nyan saboh lé gadôh seujarah. Maka cukup gét ketika aneuk muda geupeugét keusatuan, teupeue keumbali adat istiadat keumbali di Aceh. Nyang geuboh nan. Ya. Maka aneuk geumeukawen Iskandar Muda ngon Putroe Sani, lahé aneuk lhée boh. Nyang peurtama Sri Sultanah Tajul Alam Ratu Safiatuddin Syah bin Lalahi Fil Alam. Nyang keudua saboh teuk inong tuwoe lôn tuan mé kitab nyan, nyang keulhée Abdul Jalil Syah Mirah Pupuk. Nyan lhée boh aneuk Iskandar Muda, siblah Pidie, siblah Aceh Rayeuk. Siblah Pidie, siblah Aceh Rayeuk. Nyang cukup tasayangkan, aneuk nyang teurakhir Mirah Pupuk keunong fiteunah geumeuzina. Iskandar Muda ka lheueh geupeudong huköm di Aceh, ureuëng meuzina rajam, pancuri koh jaroe. Paih keunong até gobnyan difiteunah geumeuzina ngon putri istana. Iskandar Muda hana pat geuteumanyong, lagée haba geupeugah lé peumuda bunoe, keutika salah aneuk muda na pat tatanyong. Tapi meunyoe salah ureuëng tuha soe tukang peuingat, maka Iskandar Muda hana pat geupakat, hana soe pakat ngon Allah. Geuseumayang tahajud, "Ya Allah, aneuk lôn keunong fiteunah dimeuzina ngon putri istana. Hana pat laén lôn tanyong keucuali bak Droeneuh, ya Allah. Lôn rajam atawa bék? Meunyoe han lôn rajam aneuk lôn dimeuzina, di Aceh ka lôn peudong huköm rajam. Meunyoe aneuk lôn hana lôn rajam, kiban lôn rajam aneuk gob?" Maka geucok keusimpulan lé Hasan Iskandar Muda, Mirah Pupuk wajéb rajam. Masalah na meuzina ngon hana, nyan teuseurah bak ureuëng nyang tudoh. Iskandar Muda geurajam lah Mirah Pupuk. Nyang lôn keuneuk peugah bak aneuk-aneuk lôn di Pidie, dua boh kata-kata geukeubah lé Iskandar Muda keutika geurajam Mirah Pupuk. Geupeusapat ulama, geupeusapat ureuëng inong, geupeusapat aneuk muda dan aneuk gadis. Wahai masyarakat Aceh, lihatlah di hadapan saya anak kandung saya yang bernama Abdul Jalil Syah atau Mirah Pupuk. Iteubiet kata-kata dua krek bak Iskandar Muda. Maté aneuk lôn meupat jeurat, tapi meunyoe maté adat hana pat teupidang. Wahai aneuk-aneuk muda Aceh, maté aneuk lôn meupat jeurat, maté adat hana pat teumita. Nyan kata-kata Iskandar Muda watée geurajam Mirah Pupuk. Nyang lôn keuneuk peugah bak droe, di Aceh nyoe le that-that bak teupeue keumbali adat istiadat, tapi hana meusoe tukang peue. Malah bahasa-bahasa ka le di Aceh, sehingga gadôh seujarah di Aceh. Maulana Ishak rhot keudeh Gayo. Tatanyong bak sidroe ureuëng, pane neuwoe Teungku, neuwoe Takengon. Pat tinggai droeneuh? Di gampông Itak. Itak dalam bahasa Gayo, dalam bahasa Aceh Maulana Ishak atawa Kerajaan Ishak. Dalam bahasa Gayo geuboh nan gampông Itak. Nyan keuh jeuet teuh di Aceh le that-that bahasa. Lôn tuan peugah haba malam nyoe, lôn lakée meu'ah kadang haloh bak lôn peugah gasa bak droeneuh nyang deungoe, ataupun gasa bak lôn tuan peugah haloh bak droeneuh deungoe, lôn lakée meu'ah bak ureuëng chik lôn tuan mandum. Lôn tuan ka lheueh dakwah sigoe di Aceh Barat Meulaboh. Na saboh gampông di Aceh Barat cukup pantang takheun boh piek, nyoe takheun boh piek beungéh ureueng inong. Aléh peue tra bak ureueng inong boh piek lôn hana muphom cit. Peue tra cit takheun sinan boh pok. Boh pok bahasa Aceh Barat, boh piek bahasa Aceh Pidie. Di Aceh le that bahasa, meujampu-jampu bahasa. Jadi Maulana Ishak rhot keudeh Gayo, tinggai gampông Itak. Itak nyan dalam kitab ulama Aceh Maulana Ishak ataupun Kerajaan Ishak. Maulana Ishak nyang pih Islam Prabu nyang keulimong Jawa Timur. Maulana Ishak nyang pih Islam Raja Cina, u Provinsi Shanghai. Provinsi Shanghai bak Raja Siang Ho geukirém Raja Peureulak. Sampai-sampai dikagum hebatnya Aceh. Na di Aceh Sultan inong Laksamana Malahayati cukup that-that hebat dipikir Raja Cina. Maka diangkatlah aneuk nyang gadisnya menjadi raja di Siang Ho untuk silaturahmi keunoe Aceh. Dikirém Raja Cina keunoe Aceh, Raja Cina, Raja Putroe Neang Ting Ming. Aneuk Raja Siang Ho beunama Putroe Neang Ting Ming. Neang nama putroe, Ting Ming nama gampông. Dan bahasa Cina kan macam-macam. Lagée Bapak Jokowi Presiden geutanyoe, Joko Widodo bin Oyong Liong. Oyong Liong nan yah Jokowi. Nah, nyan Raja Putroe Neang Ting Ming, ayah jih Raja Siang Ho, bahasa Cina. Raja Siang Ho. Ikirém keunoe Aceh silaturahmi ngon Laksamana Malahayati. Geusambot baik mak Laksamana Malahayati, pat geusambot di Peunayong. Ngon peue geusambot? Ngon payong kuneng lagée ija lôn tuan. Lheueh geusambot Putroe Neang Ting Ming lé Laksamana ngon payong kuneng, geuboh nan saboh kota di Banda Aceh, kota Peunayong. Pakon geuboh nan Peunayong? Geusambot Raja Cina lé Laksamana Malahayati, maka geuboh nan saboh di Banda Aceh gampông Peunayong lé Laksamana Malahayati. Geuamanah lé Laksamana, "Wahai ureueng inong Aceh, lôn peuhareuem neusambot linto barô ngon payong itam. Lôn peuhareuem sambot dara barô ngon payong ijo. Lôn peuhareuem sambot linto barô ngon payong mirah. Lôn peuwajéb ngon payong kuneng, lôn peutamong lam reusam Aceh payong kuneng. Tôb idang ngon warna kuneng, sambot linto barô ngon payong kuneng." Kana geuboh nan saboh kota, kota Peunayong. Nyang jak intat Putroe Neang Ting Ming keunoe na mak 100 ribée droe bala teuntra pakai bajée koko beuleher Shanghai. Nyang keujeuet bajée koko di Aceh, bèk neupike basa Aceh, kon basa Aceh. Koko basa Cina. Bajée koko. Koko basa Cina, meunyoe basa Aceh abang. Takue Shanghai, lagée bajée lôn tuan. Shanghai nama provinsi nanggroe Cina, provinsi Shanghai. Nyan bajée geupakai-pakai lama bajée koko, takue Shanghai. Nyan tulen basa Cina. Koko abang, Shanghai nama provinsi nanggroe Cina. Ijak intat Raja Cina keunoe, maka di Aceh lahé lah bajée koko, takue Shanghai. Nyan basa Cina. Nyang empat sejarah, bèk bangai kan? Geucok geupoh istana. Untuk istana geutanyong lé Laksamana Malahayati bak Putroe Neang Ting Ming, "Tuan Putroe, peue tujuan droeneuh neujak keunoe?" "Lôn jak keunoe, geuangkat lôn lé ayah meujadi raja untuk silaturahmi ngon Laksamana Malahayati, kana droeneuh inong, maka geuangkat lôn inong. Ayah lôn kagum that-that. Sidroe ulama nyang geukirém lé Raja Peureulak Provinsi Shanghai, hebat that-that. Nama geuh nyan Maulana Ishak. Ubena ureueng Hindu di teubiet agama Hindu, itamong agama Islam. Maka kagum ayah lôn. Peue doa nyang geupakai, kiban cara bak geupeugah haba. Sampai ureueng kamoe dari Cina di teubiet agama Hindu tamong Islam. Maka ayah lôn yue silaturahmi lôn ngon droeneuh. Kana ayah lôn yue that-that keu droeneuh." Oh, geutanyong lé Laksamana Malahayati, "Ka lheueh neumeukawen?" "Lôn ka lheueh lôn meukawen, wahai Laksamana Malahayati. Jeumeulah lakoe lôn 99 droe. Tapi meusidroe hana seulamat, semuanya meninggal dunia." "Astagfirullahaladzim, 99 droe lakoe droe mandum meuninggal?" "Ya." "Pakon Tuan Putroe?" "Lôn watée geuneuk kirém keunoe Aceh lé ayah, bak geuanggap-anggap Raja Aceh jahat. Raja Aceh le ileumèe sihé dan mintra. Maka geupasoe mintra beuracon lam tuboh lôn lé ayah. Dari ujong gaki sampai trok keunoe ujong ôk, nyoe padat ngon mintra beuracon. Maka tidak ada satu orang laki pun bisa disentuh tubuh saya. Maka ubena lakoe lôn 99 droe, watée geuseuteuboh lôn mandum meuninggal dunia, wahai Laksamana Malahayati." "Astagfirullahaladzim. Jadi lam tuboh droe mintra beuracon nyoe geupeutamong lé ayah lôn, hana jeuet teupeuteubiet lé. Maka hana ureueng agam nyang jeuet meukawen deungon lôn, mandum maté." Oh, nyan dum hebat Aceh dipike lé Raja Cina. Geutanyoe laksana Malahayati. Apakah saya masih ada jodoh? Insya Allah jodoh kamu di Aceh ini. Siap kamu mengucap dua kalimah syahadat? Saya siap mengucap dua kalimah syahadat. Geupeutamong Islam lé Putroe Niang Teng Meng di Laksana Malahayati. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Óh lheueh geutamong Islam geumucap dua kalimah syahadat, geubalek nan lé Laksana Malahayati, geusingkatkan nama, geuboh nan Putroe Neng. Putroe Neng, nyan tawa bisa. Nyan Putroe Neng nyan hai mak kon bahasa Aceh, bahasa Cina. Neang Ting Ming. Neang Ting Ming. Óh lheueh geutamong Islam geusingkatkan nama geuboh nan Putroe Neng. Nyang tawa bisa. Maka Putroe Neng di Aceh dua droe, saboh lam krueng Banda Aceh di Ulèe Lé, di teungoh-teungoh krueng kuburan, lhèe boh beko, patah mata beko watèe ikrok kuburan beliau. Nyan Nen. NEN. Putroe Neng. Putroe Neng kuburan nyan di Blang Tuphat Aceh Utara bak binéh jalan Banda Aceh Medan. Di sinan kuburan beliau. Óh lheueh geutamong Islam geulamarlah lé sidroe ulama Aceh beunama Teungku Syekh Hudam. Teungku Syekh Hudam dari Meukah geujak keunoe, geumeunikah ngon Teungku Syekh Hudam. Minta beuracon mantong lam tuboh Putroe Neng, tapi han ék keunoe bak Teungku Syekh Hudam jeuet geutawa bisa. Sampai beliau that-that geumat keurajeuen Putroe Neng di Aceh, kuburan beliau di Blang Tuphat Aceh Utara, bak binéh jalan Banda Aceh Medan, Teungku Syekh Hudam di ateueh bukét Blang Tuphat. Soe saja na dukon jahat di sinoe atawa lam nanggroe Aceh nyoe, geuneuk taubat keupada Allah, jak laju malam nyoe bak kuburan Putroe Neng, neuwa batèe, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Wahai yang mulia Putroe Neng, lam tuboh lôn peunyakét jahat, neutarek mandum lôn keuneuk taubat keupada Allah. Neutreuek-treuek mak lé entak meunayong, dum nan keuramat Putroe Neng. Nyang lôn keuneuk peugah, dum nan mulia mak nanggroe teuh geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka malam nyoe tapeugét memperingati kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bak ulôn tuan na mak, ni Habsah di Jeunieb beujameun, geujak beuet bak Abu Wahab yah Tusok 12 thon sigohlom geumeukawen. Óh lheueh geumeukawen mi Habsah, lahé saboh aneuk agam. Kamoe watèe beungoh jak duek di rumoh mi Habsah nyan jak deungoe mi Habsah meuhayôn. Hantom peunah kamoe deungoe mi Habsah geuhayôn aneuk ngon bahasa Aceh, seulalu deungon lagu-lagu padang pasé, lagu-lagu Arab, lagu-lagu doa-doa mi Habsah meuhayôn. Ingat lôn saboh mi Habsah meuhayôn irama jih keu meunoe. اللهم ذا السلطان العظيم وذا المن القديم وذا الوجه الكريم ووالي الكلمة التامة والدعوات المستجابة عاقل الحسن والحسين وعين القدرة والناظرين وعين الجن والإنس والشياطين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفاه منا فتوفاه على الإيمان. Nyan mi Habsah geuhayôn aneuk, tiep beungoh 7 thon geuhayôn aneuk. Di Nèk Buntho bak lôn Trienggadeng laén lom geuhayôn teucok. Geucok teucok geupeuéh lam ayôn Nèk Buntho. Dan Buntho nan jameun mak, inoe hana lé nan Buntho lam gampông. Meunyoe na sidroe-droe teuk Buntho ka jeuet keu asam lam gampông. Ka tuha ka na umu meusikureueng pleueh. I Nèk Buntho watèe geuhayôn teucok ngon bahasa Aceh. Irama jih teuingat lôn mantong. Cok teucok peuéh lam ayôn. Aneuk Nabi ôn na tujoh droe, beutateusoe wahé taulan. Nyang phôn Kasim, dua Abdullah, keulhèe Zainab, peuet Ruqyah, nyang keulimong ôn Ummi Kalsum, teuma keunam Tuan Fatimah. Peuet droe inong ôn dua droe agam, bak ma nyang phôn Tuan Khadijah. Nyang keutujoh ôn nama Ibrahim, keusudahan bak Maria. Nyan tujoh droe aneuk Nabi, wajéb turi wahé taulan. Soe nyang teusoe aneuk Nabi, syafaat geubri keumudian. Nyan Nèk Buntho ngon Nèk Maryam bak lôn geuhayôn cucoe. Nyang lôn keuneuk peugah bak droeneuh na mak, aneuk Aceh 7 thon diéh lam hayôn, galom taintat jak beuet bak gurèe, galom tajok bak dayah, mat mantong ban ditreun hayeuen 7 thon, iteusoe nan aneuk Nabi padub droe. Soe-soe nan aneuk Nabi. Jinoe bèk ilèe takheun diteusoe nan aneuk Nabi, meunan lagèe nan aneuk Nabi hana ureueng boh deh. Hana deh. Nyoe malam nyoe lôn keuneuk peugah lotre siat. Alèh saban lagèe malam baroe di Bireuen. Soe na lam kawan nyoe bak gampông lôn tuan di Tiro, aneuk-aneuk inong nyang tingkat 3 SD, nyang nama Hendon ngon Zainab. Ci ék tapeuriong keunoe jok hadiah, hana pèng pat. Na, na sinan. Nyang nama Hendon ngon Zainab, bahwa Salamah pih jeuet cit, Salamah pih jeuet cit. Soe na aneuk inong nyang tingkat 3 SD, nyang nama Salamah, Syarifah, Hendon, Zainab. Ci ék that. Na, na pèng bapak keuchik geujok eunteuk? Hana, hana. Jeuet cit hana aneuk inong, mungken hana ijak, na, hana, hana ijak. Aneuk agam pih jeuet cit. Soe na aneuk agam lam kawan nyoe nyang tingkat 3 SD, nyang nama Hasyim ngon Kasem. Nyan teuh droe-droe. Na, hana. Hana lé, bèk na takheun teusoe nan aneuk Nabi padub droe, meulagèe nyan nan hana. Malah kadang-kadang di Banda Aceh bak ulôn tuan hamil pertama, bang, perasaan lôn siat lam kandungan bang agam. Lôn kalon lôn bingkeng that keu nyoe bang, nyoe dek ka bingkeng that lawét mumè aneuk tanyoe agam bang. Ha, ikut iban bang, bak lôn cocok that nyoe aneuk agam, tapi meunoe na bang. Kumohon bak droe, teukeudi lahé sinyak pertama agam, neuboh nan beurôh nan lôn bacut nan droe bacut jeuet bang. Kiban cara neuboh nan gata bacut nan lôn bacut. Hai nan droe kon Umar, nan lôn Ramlah, neuboh ju uram. Umar Ramlah, neuboh ju uram. Oh, rayeuk pih uram meutre. Hanjeuet neuboh nan barangkaho. Apabila lahé aneuk, Nabi neupeugah wajéb bak ayah na lhèe peukara. Peurtama phon nama beuceudah bak ék meutuwah meutameuheuet beujeuet keu doa. Teuma nyang keudua cari nafakah bak jalan Allah nyang Tuhan redha. Teuma nyang keulhèe tajak jok jak beuet jak meununtut bak ulama nyan hak ayah. Kon hak mak, keuneuk boh aneuk nan aneuk lé mak nyang gèt-gèt hana masalah mak boh ju, tapi beujeuet keu doa tameuheuet. Beulagèe nan aneuk Nabi dan lagèe nan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inoe nyang cukôp paloe wahai mak di Aceh jipeuhareuem lam peungati Maulid. Lagèe bak ulôn tuan Banda Aceh, ibeureunuet nyan na bijèh nyan mantong nyan, mantong bijèh nyan hareuem meupeungati Maulid. Pakon hareuem? Karena mubazir. Mubazir muphom mak, roh bu ateueh haleue meuseujid, roh bu ateueh haleue meunasah. Di lôn lôn meudoa na mak, watèe meuleuet meunyoe ramè aneuk miet pajoh bu lam meunasah, beuleu roh bu ateueh haleue meunasah. Pakon? Meulikot geuwoe jamé geubeudôh Teungku Daud ngon Teungku Maé dua geupeutamong peunyampoh lam meunasah. Geuron, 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 geuron geupeusapat bu uroe nyan. Boh reuteuk teuco, boh keuntang sama lado, boh iték teuboh mantong meusilik-silik asoe bak saru, jiteuleung manok meusilik iték mantong meusilik-silik asoe bak teuleung. Geupeusapat lé Teungku Daud ngon Teungku Maé geuboh lam pangkreh krong. Geucok geupuwoe keudéh rumoh. Trok keudéh rumoh geubri keu manok, geubri keu iték. Di iték keurai pajoh bu di meusah-sah, laén that lagoe uroe nyoe. Hantom beureukan geubri khanuri geujok lagèe nyoe, trok bak boh droe teugeubri keu droe teuleum. Teuleum-teuleum droe teugeubri keu droe teuleum, peue lé bu putéh na, bu kunéng na. Itu ôt manok meuleuet hai klo hai. Lagèe bak ulôn tuan meunasah sagoe teugadeng, geusie geubeue bak meunasah. Oh, lheueh meuleuet trok asèe ngon mie lhèe uroe lhèe malam mie hana woe-woe bak meunasah. Di asèe bak trok dimeukab lam lampôh meunasah meudawa. Nyoe bak surah geutanyoe, peue lé ubé inoe rayeuk buet hana geupeu ité bak tanyoe keu asèe. Nyoe teuleung iték teuleung manok meunan lampôh meunasah peuet peutra cara dah. Itu ôt mie meuleuet hai asèe hai, di asèe nyang meuleuet hai teupeue. Trok bak asèe rahmat. Nyang hareuem pakon, pakon. Hana hareuem mak memperingati Maulid. Nyang keujeuet ileumèe nyoe lagèe tiep ék u, manyang ta ék u luwah deuh gampông jih. Sidroe ureueng geuék u deuh kalon Bireuen, subhanallah, kota Bireuen cukôp lagak ka teuh, terminal lagak that-that. Pendopo Bireuen ka peugöt lagèe pucak meuseubiet na Jerusalem uroe nyan. Pajan neujak, pajan neujak u Bireuen droe napa hana kujak u Bireuen meutuwah. Memang rumoh sakét, meupeuen teupeue Bireuen, u ék u tanék kah pula, u nék kah pula, pat na 37 meter panyang lawan. Wak peugleh u trok u cong u kukalon Bireuen, kukalon Sigli, kukalon Seulimeum, cukôp lagak teukeu. Nyang keudeh kukalon bak ék u, itu oleh apanya, ikée bak kuteun beutôi cong u, bèk takheun, bèk takheun Bireuen na, meuparu hana deuh. Udah ka ék gampông nyang keu ék apa, pané deuh Bireuen 3 meter manyang u. Cit ék u nék teupula. Langsa-langsa deuh ileumèe meunan hai nyan. Seumaken panyang ileumèe, seumaken luwah deuh gampông, maka bèk tapeuhareuem buet gob. Tapeuhareuem buet gob. Malah na nyang Geutanyong bak ulôn tuan, "Hai Teungku, meupakon di Aceh geupeugét mulod keu Nabi Muhammad mantong-mantong, pakon hana peugét mulod keu Nabi Adam?" Malah lam seurati Aceh peunah karang di Syekh Phon Maén, thurée ka lheueh nan tuan kheun tadi bèk salah. Dalam bahasa Padang, irama jih meunoe. Nabi Adam diciptaan Tuhan dari tanoh, Siti Hawa dari tulang rusuk Nabi Adam. Sebelum umat manusia ado di bumi, Adam dan Hawa ado dalam syuruga. Nyan menandakan Adam dan Hawa manusia pertama di dunia. Pakon di Aceh geupeugét mulod keu Nabi Muhammad, hana tom peunah geupeugét mulod keu Nabi Adam sigoe-goe? Nyan na nyang tanyong. Payah tajaweueb ngon ileumèe mantek. Di Aceh na boh kayèe watèe ka tuha geuadèe bak uroe, watèe ka tho geuboh nan ruek, geucok keu bijèh. Boh mè ruek, boh pala ruek, boh pineung ruek, boh pik ruek, boh reuteuk ruek. Nyan mandum ruek, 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 ruek geuboh nan. Pakon di u ka geuboh nan uriek? Hana geukheun uruek. Di u ka riek jih. Lé boh pineung ruek, boh pala ruek, boh mè ruek, boh keutapang ruek, di u riek. Pakon geukheun uruek? Hanjeuet geuboh nan nyang uruek hai apa. Leubeh awai geukueh tanoh uruek ureueng maté, leubeh tuha uruek jih geubalek nyoe uriek. Pakon hana geupeugét mulod Nabi Adam? Pakon geupeugét mulod Nabi Muhammad? Muhammadinil awwalin wal akhirin. Muhammad nyang leubeh awai dan Muhammad nyang leubeh akhé, maka geupeugét memperingati mulod Nabi. Lhèe uroe lheueh wafeuet Nabi na mak, Saidina Abu Bakar geuhôi aneuk geuh Aisyah, "Aisyah, na peue lôn keuneuk tanyong neuk bak gata?" "Peue teuma neutanyong, Ayah?" "Teuntang hai Nabi meutuwah." "Di dayah peue neutanyong bak lôn, droen leubeh teupeue, droen sahabat Nabi." Geuseuôt Abu Bakar, "Hana lé gata teupeue, ilôn lôn meurumpok ngon Nabi dalam meuseujid mantong keutika ibadat. Di gata hai aneuk taéh sajan Nabi Muhammad dari poh 6 seupôt sampoe poh 6 beungoh." "Peue teuma Ayah neukeuneuk tanyong?" "Nyoe aneuk lôn keuneuk tanyong bak gata. Na saban ibadat lôn ibadat Rasulullah?" Geubet geubet Aisyah. "Saban Ayah ibadat lôn ibadat Rasulullah." "Alhamdulillah." Geutanyong lom lé Abu Bakar, "Na saban neuk seumbahyang lôn ngon seumbahyang Rasulullah?" Geubet geubet Aisyah. "Saban Ayah seumbahyang lôn ngon seumbahyang Rasulullah. Teuma leubeh bacut seumbahyang Rasulullah, seumbahyang sunat beungkak gaki. Jai lôn peuduek, lôn beudôh lôn bak teungeut Rasulullah mantong geuduek seumbahyang sunat. Cuma lam beungoh bukan sunat Rasulullah. Nyan nyang hana saban Ayah nyoe neuk," kheun Abu Bakar. Geutanyong lom lé Abu Bakar, "Na neuk nyang hana saban buet lôn ngon buet Nabi?" "Na Ayah, sipeue, hana lôn jeuet peugah sapat keucuali bak droen." "Peue teuma neuk?" "Rasulullah watèe lôn boh bu seupôt, walaupun bu nyan dit that-that hana breuh di rumoh, teutap geuweuek saboh-saboh pingan, geubungkôh lam ôn keurusoe. Geujak mè keudéh kota Madinah, peureunah geumè lôn lé Rasulullah na padub droe, hana dikalon lé ureueng laén. Lam lukét toko kota Madinah, na sidroe Yahudi inong buta cukôp tuha ka, geujak seuleueng bu sabé lé Nabi tiep seupôt, nyan Ayah nyang hana neupeubuet di droen." Geupike lé Abu Bakar, "Ya Allah, ya Tuhanku, Rasulullah ka lhèe uroe ka wafeuet, teuntèe saja Yahudi nyan deuk neuk." "Nyoe Ayah, ka deuk nèk nyan, tapi hana lôn jeuet peugah, kareuna geujak seuleueng bu keu Yahudi. Andai kata Rasulullah geuseuleueng bu keu ureueng Islam, ka barô ka kupeugah bak ureueng, bèk jeuet geupeutinah Nabi jak seuleueng bu keu kafé, Ayah. Maka lôn hana teupeue Ayah geumè lôn sabé lé Rasulullah. Ka deuk nèk nyan lam kota Madinah, Ayah." La ilaha illallah, jeuet neuk lôn mantong seuleueng ilôn teuseupôt, jeuet Ayah. Saidina Abu Bakar mak geucok contoh bak aneuk geuh Aisyah cerita teuntang hai Nabi. Watèe geuboh bu lé peurumoh geuseupôt geuweuek saboh-saboh pingan geubungkôh lam ôn keurusoe. Geujak u kota Madinah Abu Bakar jak kalon pat Yahudi nyang peugah lé aneuk geuh nyan. Geujak jingeuk, geujak jingeuk lam lukét toko kota Madinah. Alhamdulillah meurumpok nèk tuha nyan ka geuduek inan hana soe seuleueng-seuleueng bu. Geujak Saidina Abu Bakar geutés bak mieng nyoe ngon kon, meunyoe nyoe si geuhah babah. Geucukéh lé Abu Bakar bang geucukéh, ha, geuhah babah. Geucok bu saboh at Abu Bakar mak, geuseuleueng babah nèk nyan. Geumamoh, geumamoh, geumamoh. Sira geumamoh geupeunyum, geupeunyum, geupeunyum. Geucok saboh at teuk lé Abu Bakar, geuseuleueng lom, geumamoh, geumamoh, geumamoh. Sira geumamoh geupeunyum, geupeunyum. Pakon geupeunyum? Beda. Watèe geuneuk cok keu lhèe boh at lé Abu Bakar, iteubiet narit babah nèk nyan sikrek. Ho, ka sép, bèk lé, bèk lé. Gasa that jaroe kah, cukôp jiôh beda ngon awak seuleueng beureukoh. Étna mak jiôh bidang wak sileung beureukan. Halôh that jaroe wak sileung beureukan keu lôn lhèe uroe hana jak-jak lé, lhèe ho jak si meutuwah nyan. Étna mak halôh. Si meutuwah nyang sileung bu keu lôn beureukan. Watèe trok di cukéh bak mieng lôn leupiet that-that jaroe jih. Lagèe éh leupiet jaroe. Aneuk dipeujép ié keu lôn lhèe boh sendok, ié nyan cukôp meukiôp leupiet watèe peujép teungeut-teungeut ubat badan-badan keu sehat. Aneuk dipeujép ié keu lôn lhèe boh sendok, disileung bu keu lôn, aneuk digileng halôh lagèe teupông, mangat that-that bak kupajoh bu nyan jeuet keu asoe. Lhèe uroe hana jak-jak lé nyang sileung bu keu lôn nyoe hana jak lé, lhèe ho ka si meutuwah nyan. Geujaweueb lé Abu Bakar, "Mak, nyang sileung bu keu droeneuh beureukan kuteusoe lé lôn." "Soe?" "Muhammad." "Muhammad?" "Soe aneuk jih?" "Aneuk Abdullah." "Nyang kuteunak-teunak lé lôn sabe beureukan." "Masalah droen teunak lôn hana kudeungoe mak, pokok nyang ka geuwoe bak Allah." "Muhammad nyan cucoe Abdul Muthalib?" "Nyoe ka beutôi nyang kèe teunak-teunak tiep malam. Watèe kubeudôh éh jih sabe kuteunak, jih nyang sileung bu keu lôn." "Nyoe, paki tateupeue lé gata jih ka meuninggai." "Lôn ayah meutuwa beuliau dan lôn sahabat beuliau." "Soe nan gata?" "Nan lôn mak Abu Bakar." "Gata nyang geukheun Abu Bakar As-Siddiq?" "Nyoe mak." Krieb geuklik lé tuha nyan, Abu Bakar. Tiep uroe kuteunak Muhammad nyan hana pré-pré. Hana teujalak ku saga-saga nyang sileung bu keu lôn jih. Tiep seupôt toe nyang sileung bu keu lôn mangat that-that watèe kupajoh bu. Hana kuteupeue saga-saga Abu Bakar nyang sileung bu keu lôn. Usia lôn hana trép lé Abu Bakar, karab maté. Dengarkanlah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nèk tuha nyan geutamong Islam karena budi peukeuti Nabi nyang cukôp that-that gèt, maka wajar that-that tapeugah memperingati kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Meunyoe hareuem memperingati Maulid, hareuem berjamaah bak meunasah. Hareuem seumayang berjamaah bak meunasah, karena Nabi hana geubangun meunasah. Meunyoe hareuem memperingati Maulid, hareuem seumayang berjamaah di cong balèe, karena Nabi hana geubangun balèe. Meunyoe hareuem memperingati Maulid, hareuem peunikah aneuk bak kantô KUA. Rasulullah hana geupeunikah aneuk bak kantô KUA. Rasulullah geupeuwajéb nikah aneuk bak ayah dan harus lam meuseujid, hanjeuet bak teumpat laén. Amanah Rasulullah, "A'linu hadzan nikaha waj'alu fil masajid wafrahu alaihi dufuf." Nikahilah anakmu ini, geupeunikah bak ayah. Selenggarakanlah di meuseujid, wafrahu alaihi dufuf. Pukullah rebana atasnya. Geuyue péh rebana lé Nabi watèe tapeukawen aneuk. Itu taubah, tapéh kebot. Lé Nabi geuyue péh rebana. Meunyoe hareuem memperingati Maulid, hareuem tapeunikah aneuk bak kantô KUA. Na saboh treuk, mantong bijéh nyan di Aceh, hareuem kheun Saidina keu Nabi. Nyoe takheun Saidina keu Nabi nyan syirik, Nabi hana geupeurayeuk droe. Bak siuroe geuundang tanyoe lé camat keudéh kantô. Antrok keudéh kantô camat, geubeudôh camat geuceuramah. Lôn undang droeneuh keunoe mak dan ayah lôn keuneuk langkah u tanoh suci Meukah, kheun camat. Neumeudoa keu lôn, lôn beujeuet keu haji mabrur, beutrok lôn jak dan beutrok lôn woe. Meunan geuyue lé camat bak geutanyoe. Tabeudôh droe tawoe keudéh rumoh, antrok keudéh rumoh, lheueh taseumayang Maghrib lhèe rakaat, baru taleueng jaroe talakèe doa keu camat. Kiban cara talakèe doa keu camat nyoe lagèe geuyue ka. I camat geukheun lôn neumeudoa keu lôn, beujeuet lôn haji mabrur. Geutanyoe kiban tameudoa. Ya Allah, ya Tuhanku, neubri hai po beuseulamat Bapak Camat, geuneuk langkah u tanoh suci Meukah, beutrok geujak dan beutrok geuwoe. Nyan ka syirik doa nyan mak. Camat hana geukheun keudroe bapak, geusyik hana geukheun keudroe bapak. Keupeue takheun bapak keu geusyik, keupeue takheun bapak keu mukim, keupeue takheun bapak keu camat. Wajar takheun bapak keu geusyik dan keu mukim dan keu pak camat. Karena ureueng nyang tapeutuha lé nyoe. Leubeh wajar takheun Saidina kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena ureueng nyang tapeutuha, nyang geupeutuha lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka geupeugah lé ulama jameun, meunyoe hana tabeuet kitab tauhid, salah tamarit jeuet keu kafé. Nyang keudua, hana tabeuet kitab fiqah, roh lam salah buet teujahe. Nyang keulhèe, hana tabeuet kitab tasawuf, roh tapajoh bangké-bangké. Nyang keupeuet, hana tabeuet ileumèe mantek, ék-ék ka tatrak ladeka, hana akai geutanyoe mak. Maka ureueng Aceh peuet boh ileumèe wajéb malém, maka geuboh nan tuha peuet. Lam nanggroe Aceh ini teubiet tuha peuet. Hana bak nanggroe gob nyang na di Aceh. Nyang peurtama, hana tabeuet kitab tauhid, salah tamarit jeuet keu kafé. Tauhid hanya bèk ka saban tauhid ulama Aceh lagèe tauhid ulama-ulama nyang trok keunoe Lut Sarami, hana saban. Hana saban. Peue pasai geukok Teungku Hamzah Al-Fansuri lé Syekh Nuruddin Ar-Raniri? Syekh Nuruddin Ar-Raniri berbicara bahasa syariat Muhammadiyah. Hamzah Al-Fansuri berbicara bahasa hakikat Ahlussunnah wal Jamaah. Tuhan lam kupiah lôn. Sesat droeneuh Hamzah Al-Fansuri. Tuhan lam kupiah. Adak sesat teutap Tuhan lam kupiah kèe Ar-Raniri. Nyan bahasa hakikat, bahasa ulama Aceh. Droeneuh kupancong, adak kapancong teutap Tuhan lam kupiah kèe hai Hamzah Ar-Raniri. Keputusan Syekh Nuruddin Ar-Raniri, Hamzah Al-Fansuri wajéb pancong. Trok geupancong mam lheueh ulèe. Teukeujot ulèe keudéh, badan keudéh Hamzah Al-Fansuri. Teukhém-khém wajah Hamzah Al-Fansuri tersenyum-senyum. Geukalon lé Ar-Raniri, subhanallah, Hamzah Al-Fansuri tidak sesat. Tidak sesat beliau, benar-benar beliau ulama hakikat. Man pakon lôn pancong beliau, nyang bèk sesat aneuk murid gobnyan. Maka lôn pancong beliau, saban that-that lagèe almarhum gurèe geutanyoe tu. Krueng jeuet geujak. Seubeut dayah nyoe dayah jih hana jeumbatan, tapi beliau ka trok bak dayah kiban geujak, wallahu alam. Nyang hai tapike, begitulah tersenyum-senyum wajah Hamzah Al-Fansuri. Dum lôn sidroe ulama rayeuk, tapi han ék lôn putôh hukôm bahasa Hamzah Al-Fansuri. Teungoh teukhém-khém nyan na mak geubeudôh badan Hamzah Al-Fansuri. Gohlom na ulama ateueh donya nyoe, kaphé takue ngon ulèe, ulèe keudéh, badan keudéh. Geubeudôh badan Hamzah Al-Fansuri, geujak cok ulèe droe, geujak mè u kubu. Hana ulama ateueh donya nyoe nyang geumè ulèe keudroe keudéh bak kubu, keucuali ulama Aceh Hamzah Al-Fansuri. Ho geumè ulèe, di ateueh pucak gunong geupék keudéh mah. Lôn tuan ka trok tuan langkah keunan bak kuburan beliau. Meusaboh nyang lagèe nyan hai tapike, hana trok manusia keunan. Teuntra Allah Taala geukirém sidom tanoh dipeugöt kuburan Hamzah Al-Fansuri ngon tak uroe nyoe di ujong Pancu Banda Aceh. Pakon geuboh nan ujong Pancu? Di sinan dipancong Hamzah Al-Fansuri lé Syekh Nuruddin Ar-Raniri. Nyang keujeuet meuidah pat taulang keumbali adat istiadat Aceh keumbali. Maka alhamdulillah aneuk muda nyoe tolong kikis habéh adat dan istiadat Aceh. Inoe bèk lé takheun teupeue Islam thôn 44, thôn 45 u Aceh, meumalèe thôn 74, tapi saleh. Adat-adat Aceh hana lé mak, ka lagèe nèk tu ilmu teugeupiah laduk aneuk sampai kalon mak peubuet. Beujeuet wan ibu. Watèe meu blang, beujeuet teun apam, óh buleuen Isra, beujeuet teun leumang, óh buleuen Ramadhan, beujeuet teun timphan, óh uroe raya, beujeuet teun boh du, ngon kuéh bingkang, beu peusaban, ngon kuéh luwa, beujeuet teun lontong, ngon saté matang, beujeuet teun reundang, ngon kuah daleuca. Beucarông magun, óh peugah hiasan, óh jampang-jampang, linto barô teuka, beujeuet seumula. Watèe meu blang, beujeuet teun eumpang, ngon manyum tika, beujeuet ceumeucok, óh deungon wéng kilang, óh jampang-jampang. Tatampai ija, tapeugöt wirid, óh meu'en arisan, óh jampang-jampang, musibah teuka, peugöt keulampok, óh lakèe bantuan, peugöt kumpulan ibu PKK, peugöt keusatuan-keusatuan, inong-inong manyak carông-carông magun. Inoe di Aceh na mak lagèe bak lôn tuan Banda Aceh meuapam na muphom deh. Inoe muphom mantong apam mak. Apam muphom. Muphom. Apam nyan geuboh nan lam bahasa Aceh. Asal kata apam afwan dalam bahasa Arab. Afwan. Makna afwan meu'ah. Pakon geuboh nan meu'ah? Adat kota Makkah meunyoe meusalah ngon huköm Islam, ngon huköm adat kota Makkah, keunong deunda 100 apam. Man pakon teungku geudeunda ngon apam, pakon ngon timphan mantong? Timphan mangat peugöt jih. Nyang meunyoe apam payah bak tapeugöt. Apam hanjeuet tabalek, meunyoe tabalek apam meubalek donya. Apam diyueb bèk angoh di ateueh butôk masak. Nyan nyang peunoh teut apam keunoe Aceh, ureueng Arab geujak keunoe geupeunoh teut apam bak ureueng Aceh. Watèe ureueng Aceh ka carông teut apam, gurèe geuwoe keudéh Meukah keumbali, maka geujak boh nan lam bahasa Aceh apam. Apam lam bahasa Aceh. Ulôn tuan na mak 3 uroe 3 malam di Madinah, ulôn tuan jak ngon Abu Paya Pasi, Abu Kuta Krueng. 4 uroe 4 malam di kota Makkah. Seumpat geumè lôn di Abu Paya Pasi jak pajoh apam ureueng Arab. Lôn Lôn tuan kalon apam ureueng Arab ngon apam ureueng Aceh hana saban. Pèlè peuneuhi peugah nyan lé pih agak thagot. Apam ureueng Arab óh lheueh rayeuk tubai. Ha, tapeugah. Bèk beungèh nyoe mak beuh. Apam ureueng Arab óh lheueh rayeuk tubai beuinong. Pajoh ngon kuah lagèe bak tanyoe sikot, ngon u tanyoe, ngon u na, ngon kuah na. Di tanyoe Aceh lé ubit lipéh jih beuinong muka apa Aceh. Tapi rasa leubeh mangat di Aceh. Tuan kalon. Nyan kuweh adat. Soe peugah adat nyan? 13 ulama, 13 droe ulama Aceh na buku bak lôn ka teuka lé Sinoe Keurayoe. 13 droe ulama Aceh nyang peudong adat nyan na buku bak lôn tuan. Nyang peutama Teungku di Bitai dari Turki ahli hisab. Ahli hisab kon carông piep rukok, carông kalon kutika. Nyang keudua Teungku di Anjong dari Arab. Nyang keulhèe Abu Lam Peuneuen peulindong tanaman lada. Nyang keupeuet Teungku Abdul Qadir Islam 100%. Nyang keulimong Teungku Lam Pisang, tuan Teungku Syekh Muhammad Tiro, Abi Lam Pisang. Teungku Lam Pisang mempunyai ilmu kebal. Hana peue jak plè aneuk brand si nalek si punca hamampan. Dubnan keubai Belanda geudok-geudok yo. Nyang keunam Teungku Diweueng, peunangkal pancuri. Hana peue jak cok kaméng bak rumoh Teungku Diweueng, hana tuho jalan, hana geutunyok rot woe. Meuwoe-woe trok 3 buleuen lam poh Teungku Diweueng. Nyang keutujôh Teungku Panté Ceureumen, pencetus khanduri tulak bala. Buet ié bu bak simpang jalan. Tot apam, lheueh beureutéh, khauri blang, khauri Nabi Adam, peusijuek bijèh kayèe, peusijuek padé, peusijuek aneuk miet teupeusunat, teumasok khanduri jeurat, khauri maulid, nyan Teungku Panté Ceureumen di Aceh Barat, pencetus khanduri tulak bala. Nyang keusikureueng Tuan Diboh, Diboh keunoe Pidie, kuburan di Aceh Raya. Tuan Diboh ahli pengobatan untuk mendapatkan keturunan. Keu-11, keu-12 Teungku Lhok, dapat tuan Teungku di Jong Riti. 13 droe ulama Aceh ka teuka lé Sinoe Keurayoe, hana beurani diprang lé Sinoe Keurayoe. Nyan duh hebat ulama Aceh. Nyan keuh ureueng nyang peudong-peudong adat. Malah di Cina nyoe tacaci maki kadang-kadang ureueng tuha jameun. Ka geupeugah deungon susah ureueng tuha jameun. Lagèe meusti bak taduek lam keudè tabaca koran. Ban tabaca koran Serambi, seorang kakek diperkosa seorang gadis. Oh, aneuk gadis 13 thôn diperkosa lé kakek umur 70 thôn. Donya keurah kiamat Teungku peuet, ureueng tuha geumeuzina. 70 thôn ka umu kakek nyoe geuperkosa aneuk gadis 13 thôn cuco. Nyan karab kiamat donya nyoe. Kheun, dikheun aneuk muda lam warong, lôn tuan lôn deungoe, hana lôn jaweueb peue-peue. Kan jaweueb meunoe lôn pike. Sang meunyoe ureueng tuha meuzina na that kuku. Saban lagèe ureueng meu-ueng salah watèe. Ureueng meu-ueng salah watèe keudroe teuntèe jeuet padé mak. Geupeurôh-rôh langai lam tho, keunan han teuntèe jeuet padé. Nah, bijèh padé ban timoh koh maju jih. Adak di ujeuen pih hana tubai ujeuen, tiba brem na brem ujeuen hana rata lam bak padé. 70 thôn nèk tuha geumeuzina hana peue-peue, keunang-keunangan geuneuk woe bak Allah nyan. Hana trép lé karab maté geumeuzina keuneuk yue nyan. Hana peue-peue. Nyang cukôp puléh, nyang cukôp padé dari SMP phôn geumeuzina, SMA geumeuzina, kuliah geumeuzina, sampai jeuet keu bapak-bapak dum ka lheueh geumeuzina awak. Nyan nyang cukôp ceulaka. Ureueng tuha meuzina hana peue keuneuk woe bak Allah. Nyoe dari SMP phôn SMA, kuliah geumeuzina. Nyan keuh beurata bentuk pemuda-pemuda untuk talarang generasi-generasi nyang lagèe nyan, nyan dan dayah. Ilôn tuan nyang lewat nyoe nama, ilôn angkat salot keu bui. Bui. Bui lôn tuan kalon nyoe keunong tujoh, tujoh boh sigoe teuh neuk. Meunyoe keunong sikureueng, sikureueng neuk sigoe teuh neuk bui. Angkat salot keu bui. Di asèe paleng dit aneuk, nam neuk, paleng le tujoh neuk aneuk asèe, peuet neuk paleng dit aneuk asèe. Paleng le aneuk asèe tujoh neuk. Nyang angkat salot lôn keu bui, sikureueng boh ditoh aneuk bui meumandum jeuet keu bui. Akai-akai lagèe akai bui, tingkah laku, tingkah laku bui, éh lagèe éh bui. Watèe dimak ikoh blang lagèe di aneuk teungoh nyan tarieng dikoh blang. Cara plueng-plueng bui, duek-duek bui, teumeugom-teumeugom bui, peureuséh lagèe akai mai sopan santun aneuk bui. Maka lôn angkat salot keu bui. Di aneuk asèe tujoh neuk bak itoh aneuk ban tujoh jeuet keu akai. Akai-akai lagèe akai asèe. Nyang mak tiyuek tiyuek jungkat pha siblah, di aneuk jungkat pha siblah. Dan di keunan aneuk asèe jungkat pha itu mai lagèe akai mai. Maka sopan that-that mak aneuk asèe. Di aneuk ureueng jinoe, naudzubillah min dzalik, mak. Sang nyoe na aneuk teutujoh droe lôn lakèe mak hana mandum sang jeuet ureueng. Na akai kaméng meudua droe, akai bui meudua boh, akai leumo meusaboh. Saboh paleng-paleng jeuet keu ureueng nyang na ta-entat jak beuet, nyang pih cedra-cedra jak beuet, nyang lagak-lagak han that sikula. Pakon lôn tuan peugah lagèe nyan? Meuseujid Raya Baiturrahman mak cukôp lagak ka. Geupeugah lé Abu Doktor Zaini Abdullah, duek rapat peurtama ngon lôn tuan. Nyan geupeugah payong dikeue Meuseujid Raya lé Abu Doktor, bèk tapike-pike nyan bisnis Abu Doktor, hana. Neucikalon pat bank na keubah péng bèk Abu Doktor. Pat toko Abu Doktor. Hana, bajèe mantong bajèe sot geusok Jumat sabe Meuseujid Raya. Kana malèe Abu Doktor ngon kota Madinah, Aceh seurabi Meukah, geupeusaban Meukah ngon Aceh. Maka di bawah tanah geupeugah terowongan teumpat wudhu laki-laki dan perempuan. Di Madinah diparkir moto ngon Honda di bawah tanah, hana jeuet tamong pancuri jak cue keunan. Maka geupeusaban lagèe kota Madinah, geupeugah Meuseujid Raya Baiturrahman lé Abu Doktor Zaini Abdullah. Rapat ngon lôn tuan rapat pertama. Nyang lôn keuneuk peugah bak aneuk-aneuk muda di Pidie, kon nyan meutuwah. Taci jak saboh Jumaat keudeh bak Meuseujid Raya Baiturrahman keutika azan Jumaat. Taci treun sigohlom terowongan di bawah tanah teumpat wudhu. Blah noe ureueng agam-agam wudhu, nyang teupeue teuk lorong rajak teubiet bak teumpat parkir, udeh ujong jih teuteubiet. Neucikalon bak binéh bintéh di dalam terowongan. Soe nyang duek di sinan? Peutra bak jaroe. Aneuk muda-muda mak tingkat SMP, SMA, tingkat kuliah, HP ubé-ubé, ubé-ubé Quran, ayo saboh-saboh. Neucikalon peutra dikeutik teungoh azan Jumat, ladôm dimeu'en chip, ladôm dikalon filem, nyang ladôm dipeugah macam-macam. Nyan teungoh azan Jumat, teungoh khutubah Jumat, hana jiteupeue di ateueh teungoh azan Jumat, hana jiteupeue teungoh khutubah Jumat, di jih lalée dimeu'en chip lam terowongan di bawah tanoh di Mesjid Raya. Nyan lôn peugah bak droeneuh mi dan ayah dan aneuk muda, ngon bui paléh jih, ngon asèe paléh jih. Teungoh geubang Jumat, dimeu'en chip lam terowongan Mesjid Raya. Abu Doktor kon teumpat nyang geupeugah. Nyan keuh lôn peugah mak kadang-kadang sitoh boh aneuk bui, tapi hana sakét até. Aneuk ureueng nyang jeuet sakét até di mi dan ayah. Nyan, ngon akai asèe paléh jih. Nyan keuh lôn peugah. Padahai nanggroe teuh cukup mulia geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Ka lheueh geupeudong lé jameun, lé ulama jameun, taman tanyoe beu teumanyong bak Tuhan. Bansa nyang paleng bodoh, bansa nyang lupa keupada seujarah. Bansa nyang paleng bodoh, bansa nyang itôb-tôb sirah nanggroe droe sendiri. Lé Syekh Amphon Maé geukarang lam Seurati Aceh. Kuék ubé kujak poh kayée, paneuk kupoh lhée, panyang kupoh dua. Dikheun lé awak kheun bahasa Aceh, bahasa bodoh. Masa nyang paneuk geukoh lhée, panyang geukoh dua? Tanyoe nyang beu teumanyong bak Tuhan. Maka bansa nyang paleng bodoh, bansa nyang lupa keupada seujarah, bansa nyang paleng bodoh, bansa nyang itôb-tôb sirah nanggroe droe sendiri, walaupun teuntara, walaupun polisi, walaupun ureueng GAM, bansa nyang paleng bodoh, bansa nyang lupa keupada seujarah. Dua boh geukheun lam Seurati Aceh. Tajak u Aceh dua pat meutheun, keusa seulimong dua peudada. Pakon han tatanyong bak Tuhan pakon meutheun? Dua boh tutue di Aceh, peudada saboh, seulimong saboh, meugabong rén moto, jalan moto ngon rén geurita apui. Diyueb beuet moto, rén geurita apui. Watée jak geurita apui ateueh tutue peudada, meukaleueng moto blah deh 20 boh, blah noe 20 boh, teumasok seulimong saboh teuk. Maka geukarang lam Seurati Aceh, tajak u Aceh dua pat meutheun, keusa seulimong dua peudada. Nyan tutue meugabong rén geurita apui ngon jalan moto. Alèh geukheun saboh teuk, lôn ék u glé lôn jak poh kayée, paneuk kukoh lhée, panyang kukoh dua. Nyan kata-kata Qadhi Malikul Adil, Imong Lueng Bata, mantong meutuléh lam buku Aceh. Na katuri nyan Imong Lueng Bata, nyang timbak Jenderal Kohler. Nyang timbak Jenderal Kohler bak kuburan Jamalulai keudong, geutimbak keu arah Mesjid Raya yum bak leupée. Karena Jenderal Kohler teungoh geubuet geumet bom, dikeuneuk bom Mesjid Raya, dikeuneuk hanguskan Mesjid Raya lé Jenderal Kohler. Awai Imong Lueng Bata geubuet geumet keunong-keunong udé bak dada Jenderal Kohler, maté Jenderal Kohler dikeue Mesjid Raya, maka geupulang bak leupée, sebab inoe hana lé bak leupée nyan, nyan seujarah maté Jenderal Kohler. Maka lôn amanah bak aneuk lôn di Pidie, hana nanggroe nyan keutika prang teubeureusaan ék ipoh jenderal, keucuali nanggroe Aceh nyoe ék ipoh jenderal tujoh droe maté jenderal keutika prang Aceh. Hana nanggroe nyang ék ipoh jenderal meusidroe keucuali Aceh ék ipoh jenderal tujoh droe, teumasok Jenderal Kohler. Geukheun lé Qadhi Malikul Adil Imong Lueng Bata, "Ho ka gata Panglima Tibang, cok lada mé u Turki." Pane lada? Lhée blaih droe ulama Aceh geuboh nan teungku. Teungku lam Beuneung, Teungku lam Pisang, Teungku di Ujeuen. Teungku Dibôh, Teungku Panté Ceureumen, pakon mandum geuboh nan teungku lam buku Aceh. Di Aceh na Abah, na Abati, na Abana, na Abon, na Ayah, na Abi, dan na Abu. Nyan ban-bandum nyan pimpinan dayah. Geuyue anggab nyan yah geutanyoe, ureueng bi ileumèe, yah geutanyoe. Abon, ayah teuh. Abana, ayah teuh. Abu, ayah teuh. Ayah sika ayah. Abati, ayah. Abah, ayah. Lé ureueng nyan na 10 droe geupiléh bahasa terhormat di ateueh ureueng nyan geuboh nan teungku. Maka tidak ada nanggroe yang bernama teungku kecuali di Aceh. Tingkat lôn tuan malèe dikheun teungku. Teungku. Teungku ureueng nyan piléh di ateueh Abi, Abon, Abana, Abati geuboh nan teungku. Maka teungku lam peureuen peulindong tanaman lada. Ho ka gata panglima teubang, cok lada mé Turki, jok lada keu raja Turki, cok seunjata tapuwoe keunoe nyang talét Beulanda. Panglima Tibang hai mak peungkhianat bansa Aceh. Ureueng Aceh bijéh Islam, yoh gohlom Sultan Iskandar Muda. Itamong Beulanda keunoe jak meurakan ulèe balang dibagi dua. Ladôm geudong rot kafé, ladôm geudong rot Islam, dijok jabatan oleh Beulanda. Peungkhianat Aceh Panglima Tibang geucok jabatan geulawan ulama. Geupeubloe Aceh limong neuk bintang, dijok jabatan oleh Beulanda. Meuseujid Raya ka geucok pulang, ilmu nyang phôn Syiah Kuala. Lé ulama geupeudong syariat, nyang peudong adat Iskandar Muda. Teumpat geumeugoe lapangan Blang Padang nyan sumbangan Habib Muhammad Jamalullail. Bak geumeutani geupula padé, bèk tapike nyan lapangan bola. Lapangan Blang Padang geuwakaf lé Habib Muhammad Jamalul kepada ulama Aceh untuk geujadikan tanoh musara teumpat geumeugoe. Maka lapangan Blang Padang bukan milik TNI, bukan milik polisi, bukan milik ureueng GAM, milik bansa Aceh bersama TNI, bersama polisi, dan bersama masyarakat Aceh untuk menjadikan tanoh musara. Geuamanah lé Habib Muhammad Jamalul, "Wahai ulama Aceh, andai kata saya meninggal dunia, tolong dikuburkan saya di dalam kebun saya sendiri," karena nyan lampôh tubèe jameun nyan, lampôh tubèe. Watèe habéh umu Habib Muhammad Jamalul geutanomlah lam kebun tubèe droe, pat kuburan beliau jinoe di likot Hendra Henry Bakso, bak gampông lôn tuan duek, di likot Hendra Henry Bakso, bak binéh jalan Muhammad Jam. Maka geupike ulama Aceh bèk gadôh sejarah peue taboh nan jalan saboh Aceh, geuboh nan Jalan Muhammad Jam. Jam nyan kon jam tangan, Jalan Muhammad Jam. Jam nyoe Jamalullail, Muhammad Jamalullail. Bèk gadôh sejarah di Aceh. Maka Panglima Tibang peungkhianat bansa Aceh, geucok lada geumé u Turki, geupeubloe lada nyan lé Panglima Tibang. Geucok péng, geuculok langkéh, geujak belok bak Beulanda, geujak meunyeurah bak Beulanda. Disambot baik lé Beulanda, diboh pangkat limong neuk bintang jenderal, jenderal. Nah, wajar mak sidroe Sultan Aceh meunyeurah bak Beulanda, diboh pangkat limong neuk bintang jenderal. Lam konflik Aceh na teuingat neuh mak? Na teuingat Abdullah Syafi'i, 10 M jeumulèe, Muzakir Manaf, Abu Rada, Abu Tausi, Teungku Azhar, Ishak Daud, Daud Paneuk, Abu Lampu Hawe, almarhum Teungku Umar, nyan 10 M jeumulèe lam konflik Aceh, peujuangan Aceh. Wajar that-that Panglima Tibang diboh pangkat limong neuk bintang jenderal. Man pakon teupeu Aceh ka meunoe? Geutanyoe Aceh nyoe na ya, ulakèe meu'ah, ibarat asèe magam. Asèe magam peue-peue taho ulèe ya. Taho ulèe asèe di magam. Watèe ka mangat, hi nyang kuda taho-taho tu. Nyang keujeuet jroh buet payah lôn peugah, sakét that-that até tu. Phon-phon taho ulèe nyoe, ulèe asèe nyoe badak ulèe agam, asèe agam badak cit. Ka mangat hi nyang kuda taho-taho. Nyang jak Aceh jroh. Payah tapeugah beu kana nyang kiro. Empat induk. Lôn dakwah di Malaysia. Lôn dakwah di Batam. Di Batam dua boh teumpat lôn tuan dakwah. Sengkuan Batu Ampar, nyang keudua di Simpang Dam. Keutika lôn ceurita bah di roh meukeunyan awaknyan. Di Malaysia, Gombak, Paya Jaras, Sungai Buloh, Keramat, oh tapeugah bah di roh meukeunyan awak tadi. Iyo, keudroe. Iyo. Thon meurosa deungon lôn tuan Cirebon, Jawa Barat, trok limé lôn bak Kuan Cuyadin Sumedang. Ijok surat saboh na tanoh bansa Aceh saboh wakaf lé Kiai Haji Sanusi kepada Cut Nyak Dhien, tanoh nyan masih kosong, tolong Ustaz suruh buat satu rumah adat. Milik tanah itu sama saya, nyang kadang kuburan Cut Nyak Dhien, diamanah bak ulôn tuan keu lôn jok bak Mualem untuk tapeugöt saboh rumoh adat, tanoh wakaf lé Kiai Haji Sanusi, Kiai Haji Sanusi nyang kadang Cut Nyak Dhien. Thôn ka lheueh lôn tuan dakwah di Depok, Jawa Barat. Sigohlom nyan lôn tuan keunong undangan mahasiswa Jakarta, lôn tuan dakwah di Asrama Foba Jakarta. Tapi banmandum nyan, óh taceurita bah sidroe, dikagum uluwa sidroe, hebat that mi dan ayah. Maka nyang lôn keuneuk peugah nyan, kon mudah-mudah bak peujuangan Aceh, 10 M sapo yue mulée ureuëng nyan, meunyoe lam peujuangan Aceh. Leubeh-leubeh lom Panglima Tibang sidroe Sultan Aceh meunyeurah bak Beulanda, wajar that-that ibu pangkat limong neuk bintang jenderal. Maka Panglima Tibang asai ka angkuh, ka pangkat ka rayeuk, geukirém surat keunoe Aceh diyue lé Beulanda. Isi lam surat, kamoe mohon bak bansa Aceh untuk peuék beundera Beulanda. Nyang keudua, Aceh meunyeurah bak Beulanda. Nyang keulhée, Aceh peuputôh hubungan ngon Turki. Nyan dilakée lé Beulanda, yue peugét bak Panglima Tibang. Nyang intat surat keunoe Aceh dua droe. Nyang sidroe ureuëng Jawa, sidroe ureuëng Beulanda. Óh lheueh geubaca surat lé Kadhi Malikul Adil Imum Lueng Bata, mirah geupinyueng Kadhi Malikul Adil, Panglima Tibang asai. Kujok lada kuyue peubloe, kujok lada kuyue jok keuraja Turki, kuyue cok seunjata puwoe keunoe. Rupanya dijak meunyeurah bak Beulanda, naudzubillah min dzalik. Geutanyong bak nyang mé surat nyan, "Kamu bangsa apa?" "Saya bangsa Jawa, Tuan." "Oh. Kamu sebagai apa di sana?" "Utusan Belanda dengan Panglima Tibang, Tuan." "Agamamu?" "Agama saya Islam." "Astagfirullahaladzim. Islam, Islam. Ini satu lagi siapa?" "Utusan Belanda, Tuan." "Agama?" "Agama Belanda." "Orang?" "Orang Belanda." "Wajar. Orang Belanda, agama Belanda, utusan Belanda. Wajar, wajar. Kamu orang Islam, tapi utusan Belanda, ya. Kamu berpihak ke Belanda, Tuan." "Oh, pajan ka balek?" "Nyoe keunan izin bak Tuan, segera lôn balek." Preh, geukheun lé Imum Lueng Bata nyan Kadhi Malikul Adil. Geuék u rumoh Imum Lueng Bata. Rap, geupeudeueng bak pada. Geutreun Imum Lueng Bata, geudong dikeue awaknyan dua droe. Kata-kata nyan mantong lam buku Aceh, geukarang lé Syekh Phon Maén. Nyak, kuék u glé, kujak boh kayée. Nyang paneuk kukoh lhée, nyang panyang kukoh dua. Geugrob Kadhi Malikul Adil Imum Lueng Bata ateueh Jawa mé surat. Crup, crup, geutumpok sie. Geugrob ateueh Belanda, crup, geutumpok sie. Geukarang lam seurati Aceh, kuék u glé kujak boh kayée. Paneuk kukoh lhée, panyang kukoh dua. Pakon nyang paneuk kukoh lhée? Ureuëng Islam didong lé kafé, lhée payah koh. Ureuëng kafé didong lé kafé wajar maka geukoh sa. Geukarang nyak lam seurati Aceh. Nyan ban hanya bak geupeudong Islam ateueh bumoe Aceh nyoe. Sagai keu bu u keungkeut, asab keu keuleumô, apui hu keu jalimbot. Sagai keu bu, apui hu. Sagai keu bu u keungkeut, asab keu keuleumô, apui hu keu jalimbot. Geukoh sagai lé yah teuh, geuramah sagai lé ma teuh. Geuék keudeh u glé hana makanan lam Jepang, lam Belanda. Maka geutrép broh lam glé, geupot asab ateueh tuboh, bék kab tuboh jamok, hana keuleumô nyak lam glé. Apui hu keu jalimbot, geulayu jaroe, geurahô muka, meunan hanya bak geupeudong Islam ateueh bumoe Aceh nyoe. Maka lôn tuan mohon kepada aneuk-aneuk lôn nyang ka jeuet keu pejabat nyang masih muda-muda meutuwah, bék ka kutak-katik neuk Islam nyang na bak nanggroe Aceh, bék ka kutak-katik neuk adat nyang na di Aceh, bék ka peujareung sah seumayang lé awak kah hama agama kalau musyawarah ngon ulama Aceh. Aceh le that ulama mantong lam gampông-gampông, musyawarah nyoe bék meusurot deungon Allah Subhanahu wa Taala. Le that ulama-ulama mantong lam gampông. Hana takutak-katik nyoe. Leubeh beudang Pidie nyoe cukup mulia nyan. Abu Hasan Krueng Kalé neuturi mak. Abu Hasan Krueng Kalé. Abu Hasan Krueng Kalé Syekh Tujoh nyan, Syekh Tujoh. Pakon Syekh Tujoh, ban tujoh boh, ban tujoh droe saboh nek Syekh. Syekh Haji Hasan Krueng Kalé, aneuk Syekh Haji Hanafiah. Syekh Haji Hanafiah aneuk Teungku Syekh Haji Abbas. Syekh Haji Abbas aneuk Teungku Syekh Haji Abdul Rahman, Teungku Ja Meulaboh Tawa Teungku di Kubu. Teungku Syekh Haji Abdul Rahman aneuk Teungku Syekh Fadil. Syekh Fadil aneuk Syekh Lakban. Badah. Syekh Badah, aneuk Syekh Al-Haji, Haji Al-Haurani Ibnu As-Sab'ah dari Mekah, geubri nan Syekh Tujoh. Nyan beukeuteupeue nyak lahé di Sanggeu Pidie. Lahé di Sanggeu Pidie. Pakon lahé Abu Hasan Kurai di Pidie, mak? Ubena ulama di Aceh Rayeuk dilét lé Belanda mandum. Hana ho geuplueng lé jak meulindong, geuplueng ulama Aceh Rayeuk keunoe Pidie, mak. Pakon? Kana yö keu Belanda. Maka blah déh Gunong Geurutée mi ateueh nama Indra mandum Hindu. Indra Puri Hindu, Indra Patra Hindu, Indra Jaya Hindu Lamno, Indra Purwa Hindu di Gurah. Nyang ateueh nama Indra mandum Hindu, Indra Budiman Hindu. Indra Budiman, mak. Hikayat Indra Budiman geukarang di Teungku Nyak Tihawa di Jeunieb. Na neuturi mak Teungku Nyak Tihawa. Lôn tuan treb that peugah-peugah haba beliau. Teungku Nyak Tihawa nami nam buleuen sapeue, nam buleuen inong, nam buleuen agam. Kadang-kadang watée kampanye partai Ka'bah geuduek lam kawan ureuëng agam, nyan ka agam. Kampanye ukeue kadang-kadang geuduek lam kawan ureuëng inong, dakwah geuduek lam kawan ureuëng inong, nyan ka inong, nam buleuen sapeue, ureuëng Blang Mé Timu Jeunieb, khunsa wadéh Teungku Nyak Tihawa, tapi keuramat geuh di Jeunieb. Gobnyan karang Hikayat Indra Budiman. Maka nyang blah déh Gunong Seulawah ateueh nama Indra mandum Hindu, Indra Puri Hindu, Indra Patra Hindu, Indra Purwa Lhoknga Hindu, Indra Jaya Aceh Jaya Hindu. Nyan mandum Hindu. Indra Puri ngon Indra Patra nyan geuprang lé ulama Pidie gabong ngon ulama Aceh Rayeuk. Talok Indra Puri, talok Indra Patra. Teudong lah Indra Puri, teudong Indra Patra. Indra Puri kana raja inong, geuboh nan Puri. Indra Patra kana raja jih agam, geuboh nan Indra Patra. Meuseujid tuha Indra Puri nyan kon meuseujid, candi teumpat ibadat ureuëng Hindu, geujadikan lé meuseujid di Teungku Chik sidroe Syekh Muhammad Saman, geuboh nan meuseujid. Nyan candi teumpat ibadat ureuëng Hindu, geujadikan meuseujid di Teungku Chik sidroe Syekh Muhammad Saman. Nyan teupek bak gamba nyan, mak. Nyan dum hebat ulama Pidie. Inoe cukup keuramat meuseujid nyan. Tinggai Indra dua boh, Indra Jaya ngon Indra Purwa. Di muprang hana talok saho, hana talok saho. Dipike lé Indra Jaya, nyoe kon talakée bantu bak Raja Peureulak. Geukirém teuntra lé Raja Peureulak, 300 droe, pimpinan prang Abu Lam Beuneueng, untuk jak bantu Indra Jaya. Untuk di pucak Gunong Seulawah, geukheun lé Abu Lam Beuneueng, beudôh mandum geutanyoe tameuseulaweuet keupada Nabi deungon beureukat seulaweuet, bék tapeuislam awak suku Portugis nyang tinggai di Lamno, teumasok di Indra Jaya. Geumeuseulaweuet di pucak Gunong Seulawah, 300 droe. Óh lheueh meuseulaweuet, geuikrarkan lé Abu Lam Beuneueng, "Pada ini hari saya katakan, saya beri nama gunung ini Gunung Salawah." Nyan takheun Seulawah di tanyoe. Nyang keujeuet tanyoe nyoe nama gata gura kon Aceh ta-Islamkan, Islam ta-Acehkan. Taboh nan aneuk teuh Bardan, tahôi Beureudan. Taboh nan aneuk teuh Ibrahim, tahôi Ibram. Di aneuk inong-inong watée lahé geuboh nan lé mak, watée ubit Aisyah, jak kuliah Banda Aceh, jok nan keucowok Iin, gata geuliek saya. Di aneuk agam watée lahé bak mak geuboh nan Marzuki, trok Banda Aceh balé nan geuboh nan Iki. Hana teudoa lé. Padahai Aceh nyoe mak awai kon ka maju, 575, 557 thon sigohlom teubiet, thon Masehi. 557 thon sigohlom Masehi Aceh nyoe nyak ka makmu ubé Allah. Reuloh Ka'bah geutelah dibanjir kota Makkah, Raja Aceh geubantu 80 kilo méuh murni, ureuëng Aceh bantu rehab Ka'bah, ka maju Aceh. Ha, maka lôn tuan thon 72 teuingat watée kawén Bang Lôn di Jeunieb. Kawén Bang Lôn di Jeunieb thon 72, Aceh ka maju. Kamoe ka peugét peukheun lam gampông ka na perhiasan, peugét helikopter. Listrik hana di Aceh, tapi helikopter, suwe helikopter digisa. Digisa. Kontak bak baterai. Lampu plak-plip jeuet peugét kamoe listrik lom na. Palami lam gampông hana sewa kamoe jameun, Nek Buntok ngon Nek Meriam tukang peugét palami. Nyang peungui dara barô Macut Incang ngon Macut Saniah dua. Hukum isi budak. Alat di kamoe hana pih di bak keudè, giling ngon batèe. Kawé dan Ibrahim Saleh Peunraja 12 boh geusie keubeue, ie geutrek lamon ngon tima. Bu geudang, hana peugah hék geuh. Lhèe uroe lhèe malam, nyan jameun. Palami, pakaian dara barô hana sewa bak Cina, hana sewa keudè. Geupeugét keudroe lam gampông. Kaso geusak, geupeugét kapeue. Nyan duek hebat, tapi hana geupeugah hék jameun. Óh lheueh nyan teuma watèe ureueng meukawen, kamoe ka pasang mik dua boh cowok. Kana tip peutanyaan, hana geuboh nan kaset, pita geuboh nan. Dan na lagu nyan. hana geuboh nan lagu dangdut, pajan meu-eu dangdut ka meurasa. Awai lagu hana geuboh nan dangdut, watée lahé ramai boh nan dangdut. Jameun na lagu watée ureuëng meukawen kamoe lagu Titik Sandra ngon Musik Alatas. Tapi kon nan dangdut, lagu mantong geuboh nan. Lagu Titik Sandra ngon Musik Alatas. Lôn tuan teuingat lagu Titik Sandra nyan lagak-lagak that, jeuet keu contoh teuladan. Saboh na teuingat lagu nyan, bék na salah meunoe. Ke manakah sayang tujuan kita pergi bergembira malam ini, bergembira malam ini? Terserah padamu ke mana engkau mau, bilang dulu sama ibu, bilang dulu sama ibu. Nyan keu Titik Sandra, terserah bak bang. Barangkaho jeuet tajak tapeugah bak mak ilée, meunan makna lagu. Bagaimana kalau kita ke Binaria, banyak pengunjungnya, melantai di sana. Dengan hati rela ku pergi bersama, tapi jangan lupa kembali segera. Marilah bersama kita ke Binaria bergembira malam ini. Nyan lagu dangdut Titik Sandra thon 72, kawen bang lôn tuan idéh, indah that-that. Ureuëng tuha geujak ka puta harun, teuboh lagu grup Talo keuneuk deungoe. Iputa lé si harun. Mari bermain tali, peganglah di sini, pegang, pegang tali, jangan pegang diriku. Pegang, pegang tali, jangan pegang diriku. Sungguh adik pandai menggoda hati amboi, kini hati abang sungguhlah tertawa. Nyan lagu dangdut jameun meumakna bak deungoe. Lagu dangdut lawét nyoe mak pernah lôn deungoe bak iputa bak HP lam keudè lôn, dak neumit lôn lakée meuah mak. Aku tak mau cintaku dikocok-kocok, kata keudè mak lagu dangdut. Brok abah-abah teuh bak tadeungoe. Maka ai na beda lagu dangdut jameun, ai na beda lagu dangdut jinoe jroh. Jroh kata. Ai na beda ureuëng meucewek jameun ngon ureuëng meucewek jinoe. Yo, i kamoe jameun kon nyan thon 69 ka na meucewek hana boh nan cewek. Boh nan meucinta i kamoe. Pajan jak boh nan nyan Keumang Tanjong kan baroesa awai ka Hasan Keumang nan ni, pane Keumang Tanjong. Tanyoe bu Hasan Keumang. Pajan jak boh nan Adek Kak Nah ka baroesa awai ka bingkang nyoe. Adek ka Keumang Tanjong ngon lipéh boh nan Adek. Pajan jak boh nan Plueng Burung ka baroesa awai ka peunyakét taun ka nyoe mak. Peunyakét taun. Pajan jak boh nan Blender ka baroesa awai ka batée nupéh. Pajan boh nan jak u laôt camping ka baroesa, boh nan SMA awai ka jak meuramin, ya. Meuramin cocok bahasa Aceh meuramin. Pane kawoe Fatimah, kuwoe laôt dapa kujak meuramin. Ramé awak ramin keuh. Hana lôn ngon mak kujak keuh, kadang kah sidroe aneuk inong na lapan aneuk agam sigoe ramin keuh. Boh nan meuramin. Pajan jak boh nan meucewek nyang agam awak inong keu ureueng inong cewek ureueng agam cowok kon baroesa boh aneuk SMA. Awak aneuk inong kon teucung ya mak. Pane kawoe cung, woe blang macut seunang dan inong takon teucung. Inong teujeuk kheun lé ka tadang meujiôh bacut. Baroesa bah boh nan meucewek. Di kamoe jameun geuboh nan meucinta, ilôn 6 thon lôn meucinta. 6 thon meucinta baru kawen. Na lôn meucinta mak beureujoh dua ngon Kartini. Mantong SMA lôn tanyong. Hana saban lagée meucinta jinoe. Peuet boh jok surat lam inong saboh kutijak balak. Dari inong watée trok surat bak aneuk agam pih pakat ngon dek kajak rumoh lôn saat teumalam. Beu ilôn surat bak Bang Him dikeue ka 3 malam geujok kutijak balak. Keu Bang Him galak-galak, kocik keu Bang Him ka peugah sapat di kanyan. Enteuk kajak rumoh ka bantu lôn bék ka main ngon. Wah, dah bantu lôn pantôn geuboh Bang Him macam-macam lam surat dek ka hanjeuet keu balak saboh. Aneuk inong mah. Ilôn peuet boh jok surat lam inong saboh kutijak balak. Indah that kata-kata anak gadis zaman dulu. Poh 1 malam crok ateueh tika kamoe treuk lilén sikrek. Crok baca surat. Ban lôn buka surat, subhanallah, kata-kata aneuk inong jameun, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Dengan bismillah, buah rambut sekarang empat, buah langsat sekarang dua. Tulisan buruk jangan diupat, harap surat dapat dibaca sih. Dipeugah berat, mana baca surat. Lôn baca saboh nyan teuk meurumpok pantôn saboh treuk. Sudah kubilang jalannya licin, kenapa abang pakai sepatu? Sudah kubilang adinda miskin, kenapa abang cinta padaku sih? 3 minggu mak bat mau teudahe-dahe di baca surat nyan. Lôn baca saboh nyan teuk meurumpok pantôn saboh treuk, anak Arab pulang ke Arab, sampai ke Arab menjual kain. Adinda harap beribu harap, janganlah abang mencari lain sih. He, buleuen mak hai dah peunyoe dah baca surat. Di akhé surat meurumpok pantôn saboh, untuk malam nyoe mantong teuingat. Burung enggang terbangnya malam jatuh ke dalam ladang padiku. Tidak seberapa kita berkenalan sebelum tahu ayah dan ibu sih. 6 thon kamoe meucewek. Hantom pernah kamoe jak bak rumoh cewek. Cewek hantom pernah dijak bak rumoh cowok. Hana, jak bak ureueng maté hana geumé limai, hanjeuet keu bak jih kana tunangan. Meujak bak dakwah meunyoe sidroe han geuba, han jeuet jak mah, hana geujak mah. Geumé lima geupeuduek lam kawan bak teungoh, kamoe dong cowok meunyoe peugöt jingeuk meunan. Ban meujingeuk deuh boh langôi 3 buleuen kamoe itheun. Boh langôi deuh 3 buleuen itheun. Até seupôt lé peugöt broh leumo kamoe nyan, trok luweue sandal king, lam kantong luweue sandal king, pasoe gamba trompet titik seundrang musiak latah cawi até bajée nyan deuh luwa. Boh mi ôk Miss Paris sebeng ôk kamoe. Boh lok keuieng Levi's, sôk patu tinggi, jak-jak lam jurông yub-yub babah, lé peugöt broh leumo. Jak u keu rumoh cewek, lhèe-lhèe mamat jaroe jingeuk keu rumoh cewek. Ikeue rumoh cewek na runong adé jai, até ilien rok dalam gutang BH. Nyan 3 thon kamoe itheun. Rok mantong meukadan kamoe 3 thon itheun. Inoe ulèe-ulèe kalang rok meuseujid hai itheun. Maka ai na beda meucewek, jameun na beda meucewek. Jiôh that-that mak. Meucewek jinoe ngon HP, HP. HP na nyak peunteng donya akhirat. Lôn tuan malam dakwah Caleue, tamong SMS meuninggai Abu Banten, lôn bri phè bak pengumuman. Malam lôn tuan dakwah di Pucôk Tangse, thon barô jih meuninggai Abuya Muhyiddin Wali, thon putôh jalan. Lôn tuan bri pengumuman lam dakwah, ureueng beurangkat mandum Banda Aceh, jak bak janazah Abuya. Teumasok Abu Banten poh 5 beungoh lôn tuan ngon Abu Langkawi sigoe trok. Pimpinan saboh Samadiyah lôn peuteuma ngon Abu Langkawi meuninggai Abu Banten. Maka HP peunteng donya akhirat. Tapi HP nyoe zalim keras kakap bangsat donya akhirat. Meunyoe HP nyoe dimat lé teuntra dan polisi, teuntèe saja masalah keamanan. Meunyoe HP nyoe dimat lé kontraktor, masalah bangunan. Meunyoe HP nyoe geumat lé teungku pesantren, masalah pengajian. Meunyoe HP nyoe dimat lé pelacur, untuk apa sih? Na beungèh neumak lôn kheun keu rineueng pelacur, bèk beungèh neumak. Karena watèe takheun keu rineueng pelacur, karena kamoe-kamoe agam dalam. Keupanjangan pelacur, pelayan lelaki curang, pelayan lelaki curang. Meunyoe HP nyoe imat lé pelacur, insya Allah nanggroe Aceh nyoe hana trép lé keumah-mah. Gohlom na sidroe dukon mampu geucok aneuk gadih di teungoh-teungoh mak dan ayah. Nyoe yah, nyoe aneuk gadih, nyoe mak, gohlom na dukon, kecuali SMS. SMS leubeh paléh daripada nyang paléh mak. Nyan dipeugah droe neujak u peukan neumita eungkôt surée hana lé ka keunong éh. Neumita ôn bayam keudeh-keudeh hana lé ka lé. Leubeh mangat neumita porno lam HP droe daripada neumita eungkôt surée keudeh peukan. Ni patéh punyok lôn neukoh. Punyok lôn neukoh. Maka mi dan ayah, 2 thon nyang ka u likot, itu bi bak koran Serambi. 2 tahun lagi di Indonesia, santri-santri sekolah SD, SMP wajib pakai HP. 2 thon ka u likot. Lheueh 2 thon neuteubiet lam koran, hana trép ka trok peunyakét covid, langsong rumoh sikula teutup. Mak belajar di rumoh, peurunoe aneuk untuk belajar bak HP. Di Banda Aceh dua droe ureueng nyang geutaleuek lé lakoe. Karena hana geuteumeung peubuet-buet nyang keuwajiban tu gadoh mengajar bak HP, peurunoe aneuk peutik HP di Indonesia. Maka lôn mohon bak aneuk-aneuk lôn di Tiro, Islam nyoe bèk ka harap-harap bak pejabat tinggi negara nyak beuh. Na ka deungoe aneuk presiden dijabeuet u Mesir. Na ka deungoe aneuk menteri jabeuet keudeh Arab Saudi. Meutingkat aneuk gubernur hana geujak jok lé bak dayah. Meutingkat aneuk bupati sang dik that-that geujak jok bak dayah, mandum meululu sikula. Maka Islam nyoe bèk ka harap-harap bak pejabat-pejabat tinggi negara. Malah aneuk pejabat tinggi negara diteujeuet caci Nabi Muhammad, diteujeuet caci Allah. Nyata takalon bak HP. Apakah, siapakah yang memerdekakan Indonesia ini? Nabi Muhammad atawa Soekarno? Diteujeuet kheun meunan bak HP, bak YouTube. Padahai jawaban jih, yang memerdekakan Indonesia ini Abu Abu Breueh ureuëng Aceh bersama Soekarno tidak terlibat Nabi Muhammad, naudzubillah, sallallahu alaihi wasallam, berani dikheun di pejabat tinggi negara. Maka lôn mohon bak aneuk-aneuk muda di Pidie, bentuklah kesatuan pemuda-pemuda nyang tateriakkan agama Islam nyang na di Aceh. Hana peue taharap bak pejabat-pejabat di negara. Lhèe ploh thon aneuk dayah ijak beuet bak dayah. Hana beuban pemerintah Republik Indonesia meulimong rupiah. 30 thon aneuk Aceh ijak beuet bak dayah, hana beuban pemerintah Republik Indonesia meusaboh rupiah. Nyang beuban pemerintah tamat kuliah pat neupeuduek kayèe. Maka peunteng that agama tatingkatkan lam gampông nyan. Maka Islam nyoe brat that-that, brat that-that. Nyang keujeuet hadirin kaum muslimin yang berbahagia, adat istiadat Aceh hana lé mak. Malah HP nyoe tukang meucewek. Malah diintrusi dalam rumoh sikula, SD, SMP wajib pakai HP, menentang dengan ulama Aceh. Setiap dayah yang ada di Aceh diharamkan pakai HP, santri di bawah umur. Dayah Abu Ja'far Mukik, Abu Hasbi di Bakongan, Walid Marhaban lam Tuan Langkah hareuem pakai HP lam dayah. Dayah Abu Tailah Ulèe Titi diharamkan pakai dayah HP santri di bawah umur. Dayah Tumim lam Ladeh, Abu Paya Pasi, seluruh dayah di Aceh yang ada di Aceh bisa diharamkan oleh ulama Aceh untuk dilarang pakai HP di dalam dayah. Nyang peureulèe geutanyoe tanyong, ibu SMP, ibu SMA, ék mampu larang HP bak aneuk murit? Nyoe dalam rumoh sikula gohlom mampu larang HP murit. Punyok nyan, punyok kèe neukoh, inan akan lahé aneuk bajeueng, leupah leuek seumeunang bajeueng gara-gara HP paléh mat aneuk. Nyoe kadang-kadang tabloe HP Banda Aceh 5 juta tapeuduek ateueh meja. Icok lé aneuk teuh bak mat-mat, pak, reuloh HP, peue kheun lé mak. Alah hai meulatang, lagèe nyan ka geutampa kèe lé yah kah. Hana lé ka geupoh kèe lé yah kah, ka reuloh HP yah kah bak geubloe 5 juta mantong, ku meugunsi dua kurong. Nyoe bèk kok kakah rumoh. Beungèh mak apabila reuloh HP buet aneuk. Tapi reuloh aneuk buet HP, soe na mak nyang beungèh? Hana. Tapi meunyoe reuloh HP buet aneuk, aneuk-aneuk hana jeuet woe rumoh, nyan ka meuduka mak. HP jak lé mai keudéh, aneuk bèk reuloh gara-gara HP mak. Maka pemerintah Aceh, maka ulama Aceh bisa diharamkan pakai HP di dalam dayah, seluruh dayah nyang ada di Aceh. Tapi pemerintah geuanjurkan pakai HP dalam sekolah, menentang dua tiga. Nyang keujeuet peunteng that kesatuan muda bangkit pada puada dan kembali di Aceh. Malah lôn tuan teuingat lôn nama, dara barô jameun di Aceh, 7 malam ka iwoe linto rumoh geuh lam teuploh bak lagoe. 7 malam linto barô diéh ngon dara barô, gohlom teuploh boh langui. Gaca bak bukèe boh langui mantong paténg-paténg, bèk ban Vespa rayeuk boh langui. Éh ka keu éh 7 malam, ka 6 malam éh boh langui, meututoe boh langui gohlom teuploh gohlom. Itrek dara barô teuraéh mata blek, blek, blek ujong tampông. Di linto barô teuraéh blek, blek mata ujong para. Lam até dara barô, di bang ka 6 malam geuwoe balok, han meugeuglik aku teuka, dan mereka geuglik aku teuka. Pak geupeugah haba bak apeh barô ikon, goi keudeh haba até teugoe keunoe meusikrek su, tadi bèk geuthak gurai bang lam até dara barô. Di linto barô nyoe pantai jaga lheueh kukée peugah haba, tapi trok bak rumoh mak tuan meusikrek su hai teubiet. Dia wak dong dien pih 3 malam di dong, dipeugah hai gereng-gereng, ya. Éh ka keu éh meunan, ilikot dara barô, linto, padahai na mak, ureueng inong hareuem bi irông keu lakoe. Lam manah bak aneuk gohlom kawen, bi si keuneuk peulikot lakoe lakée meu'ah bang, na peumeu'ah bang buku seumula, bunoe blang sakét that keu nyang peulikot dara wan, jeuet dek nyan jeuet peulikot lakoe. Mai dara barô jameun dipeulikot lakoe kana malée that-that, mak malée that-that. Malam keutujoh, cok jén jak, ijak peurakan dara barô ngon linto barô. Maka jén jameun beda ngon jén jinoe. Jén jameun gét that akai mak, ijak peulumpoe nyang gét-gét keu linto barô, nyang lakan linto barô ngon dara barô. Peue ijak peulumpoe nyang keujadian gampông lôn tuan. Di linto barô nyang malam keutujoh gohlom geututoe peurumoh, di peurumoh gohlom geucugeh lakoe meutikot. Trok jén malam keutujoh. Ijak peulumpoe lé jén bak linto barô, sang-sang geupakat jak grong-grong jak pajoh mi calok ngon dara barô. Lheueh boh mi calok dua boh piréng lam lumpoe geuh. Geupajoh, geupajoh, geupajoh mi calok linto barô. Ka siblah pingan geupajoh mi calok lam lumpoe. Padahai kon mi calok nyang pajoh. Boh langui peurumoh geumamoh, geumamoh, geumamoh. Ka siblah habéh boh langui lam babah geuh. Pajan bucok rahsia sigoe lam boh langui dara barô na kép teupeh saboh teudong bak langét linto. Ka pilet mai. Kupike keu mi calok padahai boh langui peurumoh geuh that malée. Teuma peugah bak mai ka malée that. Lam até linto barô. Nyan teugeupak linto barô, ibeudôh dara barô, bacut-bacut, lagèe nyan, peue bang na tarék ôk ulôn teungoh malam, peue na bèk kèe bak ulôn kon, dek lôn lakèe meu'ah, kon kutarék ôk kah, sang-sang ulôn po kupajoh mi caluek brong-brong. Ka siblah pingan kupajoh mi caluek, kon mi caluek boh lawôi kah, kèe mama ya nyoe. Teungku saban that-that lagèe lumpo lôn, bang nyan lôn lumpo tantang di gutèe kulét sibén. Nyan keuh malam nyan hai mak rakan dara barong linto. Nyan keuh duek bak jameun. Ina madam bèk madam, ina madam jok that-that mak. Nyan keuh jih tanyoe bèk teudeungoe Islam thôn 45 keunoe wajah meuadat thôn tiop, meuadat hai tapi saleh mi dia. Pada nanggroe teuh cukup mulia ubé Allah Subhanahu wa Taala mi. Mulia that-that. Di kandang tu leubeh-leubeh di Pidie. Tacok saboh, bèk lé takheun teupah hareuem memperingati Maulid. Kelebihan-kelebihan ulama nyang na dayah Pidie tacok. Abu Waido lam pusaka. Abu Waido lam pusaka nama geuh Teungku Syekh Darussalam. Teungku Syekh Darussalam. Abu Beureueh nyan gurèe geuh, Ayah Hamid Samalanga, Ayah Farhan Hamid nyan gurèe geuh. Na ka teusoe nyan Abu Waido lam pusaka nyang boh nan Blang Pidie Aceh Selatan, Abu Waido boh nan Blang Pidie. Nyang peuislam Raja Batak Teungku Chik Panté Geulima, Pidie Jaya, nyang peuislam Raja Batak. Nyang cipta MUI, teudong MUI di Jakarta, Abu Abdullah Ujong Rimba. Geucipta nama MUI geujok keu Buya Hamka, maka teudong MUI Jakarta di Aceh puna MPU. Ha. Nyang karang kitab lapan nan teusoe mak, Teungku Chik di Langét Lôn Putôh Pidie Jaya. Mantong bahasa Aceh bak lapék kitab lapan. Alhamdulillah sekalian puji Allah Rabbi Tuhan kuasa. Setelah puji Allah wahana selawat mengharapkan Sayyidina. Anjaib subhanallah wasiat sepatah dagang yang hina. Nyan kata-kata Teungku Chik di Langét Lôn Putôh, mantong bak lapék kitab lapan. Teungku Chik Waido meureubot janazah watèe geunjak woe bak Allah. Abu, meunyoe beuh umu droe kuburan droe lam lampôh meuseujid, lam lampôh dayah Abu. Geujaweueb lé Teungku Chik Waido lam pusaka, "Wahai aneuk lôn, bèk tareubot janazah lôn, lôn damé jeuet nyak." Jeuet Abu, geuteubiet Abu Waido luwa rumoh, geudong di leuen. "Lihatlah, wahai anakku, aku melemparkan tongkat. Di mana jatuh tongkatku, di situlah engkau buat kuburanku." Geucok tongkat Abu Waido geurhom arah Ka'bah, geurhom geulakèe peutunjok bak Allah. Geukeuih lé Allah bacut-bacut keudéh ngon angén. Rhot lé leubeh keumang tanyong bak binéh pasi. Di sinan keuh rhot tongkat Teungku Chik di pasi, malam peuet Maulid baroesa lôn tuan, di sinan Maulid lôn tuan, lôn tuan peugah haba bak kuburan Teungku Chik di pasi. Geuboh nan Teungku Chik di pasi, nyan keunan kuburan. Watèe tsunami baroesa meutabeh ié hantom jak keunan. Geujak ukoe jiôh dipo teumpat di ulama Aceh, 21 batèe kureueng bacut jiôh dipo teumpat geurhom di ulama Aceh. Meunyoe tapeugah bak aneuk muda Aceh nyang hantom peunah dijak beuet, ulama Aceh geurhom teumpat 21 batèe, peue jaweueb? Nyan hai mat bak limé akai, Teungku, hai mat bak limé akai. Sampai tatanyong akai kah göt. Akai kah göt. Nyang keu jeuet mak meuhana tabeuet kitab tauhid, salah tamarit jeuet keu kafé. Nyan Rasulullah na neupeurara janggot, leubeh saboh geunggam geukoh. Geutanyong lé sahabat, "Ya Rasul, keupeue neukoh janggot?" "Inoe ileumèe lôn, leubeh janggot hai lôn tanggong ileumèe." Rasulullah na neupakèk jubah, Rasulullah na neupakèk syurban, Rasulullah na neupakèk jubah, Rasulullah na neupakèk rida, Rasulullah na neupakèk tungkat. Maka Rasulullah geumeuna, "Hai ulama Aceh, tapakèk janggot lagèe janggot lôn, tapakèk jubah lagèe jubah lôn, tapakèk syurban lagèe syurban lôn." Janggot ulama Aceh bèk ka saban lagèe janggot-janggot nyang trok keunoe lôn seurami nyang hana saban. Syurban ulama Aceh bèk ka saban lagèe syurban-syurban nyang trok keunoe lôn seurami hana saban. Bajèe jubah ulama Aceh bèk ka saban lagèe jubah-jubah nyang trok keunoe nyoe nyang hana saban. Tungkat ulama Aceh bèk ka saban lagèe tungkat-tungkat nyang trok keunoe seurami. Janggot nyang trok keunoe lôn seurami baroesa janggot bak diduek butèe. Tungkat ngon poh asèe, syurban ngon poh labèe, hadih ngon teumipèe, rusak aneuk muda Aceh beuna, janggot meunata beuraha. Maka lôn manah bak keuseudara aneuk muda. Apabila trok tamu dipakèk bajèe jubah meujanggot, dipakèk syurban lakèe ibadat bak meuseujid Abu, seulama sigoe minggu meusijeuem bèk kabri. Walaupun dimeuratib lagèe dimeuratib la ilaha illallah, la ilaha, hanjeuet teurimong. Walaupun dikheun astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, bèk teurimong. Pakon? Etikeuet han saban ngon Ahlussunnah wal Jamaah. Nyan nyang tamong lam meuseujid jak ibadat sibuleuen, Tuhan di langèt. Mak Nabi Muhammad ngon yah Nabi Muhammad lam nuraka. Nyan etikeuet jih, maka bèk teurimong meusijeuem. Walaupun janggot lhèe boh empat. Bèk teurimong. Amanah Iskandar Muda. Ulama lam nanggroe Aceh lhèe tamatan dayah beuh, nyoe kon tamatan dayah, nyan kon ulama. Pakon ulama lagoe Aceh tamatan dayah, meukan tamatan dayah ulama, kon ulama. Ulama Aceh nyan geujak beuet 30 thon geujak beuet. 30 thon geujak beuet lam dayah. 20 thon geubeuet nyang meutuléh, 10 thon teuk nyang hana meutuléh geubeuet. Nyang hana meutuléh nyan beuet huköm andai kata ulama Aceh. Huköm miseue. Abu, nyoe miseue, ka lôn geujak meuladang keudéh u glé, Abu. Ha. Teuka saboh asèe diperkosa kak lôn lé asèe. Hinoe kak lôn ka meumè, ka lahé aneuk manyak saboh. Agam. Ka na umu 15 thon. Oh, lôn keuneuk tanyong bak Abu, aneuk keumuen lôn nyan na payah seumbahyang, wajéb seumbahyang keu ulama. Abu, kak lôn hana lakoe. Geujak meuladang keudéh u glé. Teuka saboh asèe diperkosa kak lôn lé asèe. Ka na yö geuteupeue iyeuh meugeutreun teuk. Jinoe kak lôn ka lahé saboh aneuk agam ka na umu 16 thon. Lôn keuneuk tanyong bak Abu, aneuk keumuen lôn nyan na wajéb seumbahyang, nyan huköm andai kata. Geujaweueb lé ulama, wajéb seumbahyang. Abu, aneuk keumuen lôn yah jih asèe, adak yah asèe, wajéb seumbahyang. Na neudoh. Adak yah asèe wajéb seumbahyang. Yah geutanyoe nyoe nyan, nyoe asèe yah teuh. Seudangkan aneuk manyak nyan yah asèe wajéb seumbahyang. Peue lom yah tanyoe kon asèe yah. Nyang keujeuet neupeugah hai mak bak aneuk, sakét that até keudakwah Teungku Adi peukai sidroe teuk. Geupeugah aneuk manyak jih yah asèe wajéb seumbahyang. Kah, kèe ngon yah kah kon asèe meutuah, ka seumbahyang. Seudangkan aneuk manyak nyan yah asèe wajéb seumbahyang. Peue lom yah tanyoe kon asèe, nyan huköm andai kata. Oh, andai kata. Maka Iskandar Muda geuamanah hai, nyan göt nanggroe Aceh, syarat jih keu geusyik tujoh boh syarat beuh. Lam buku Aceh. Syarat jih keu geusyik tujoh boh syarat. Nyang peutama, umu 40 thon ka angkat keu geusyik, karena Rasulullah diangkat menjadi rasul umu 40 thon. Na buku bak lôn tuan. Nyang keudua, mengetahui huköm Allah, na tinggai lam dayah 4 thon 5 thon, ka geukunci. Nyang keulhèe, mengetahui adat kanun dan resam nyang geupeudong lé Raja Aceh meumuphom bak geusyik. Nyang keupeuet, keturunan nyang baik-baik dan nyang mulia, mantan ketua pemuda, mantan pensiunan tentera, pensiunan polisi, pensiunan pegawai negeri, ka boh keu geusyik, nyan göt nanggroe Aceh. Nyang keulimong, dicintai oleh masyarakat, geucintai masyarakat. Gobnyan galak keu masyarakat, masyarakat galak keu gobnyan. Nyan nyang ka boh keu geusyik. Nyang keunam, geucintai keubaikan, galak keu bak buet nyang gét-gét. Watèe mulod na geusyik, ureueng meuninggai awai trok geusyik. Ureueng sakét geubri thèe lé geusyik. Acara tarawèh di meunasah awai trok geusyik. Nyang keunam, nyang keutujôh, geubeunci keujahatan. Geusyik masa Iskandar Muda, ikeuneuk tamong buleuen puasa, ubena ureueng geuhôi meunasah mandum. Droeneuh mi, malam satu nyoe tarawèh peurtama. Ureueng inong-inong nyang na bayi ban lahé, hanjeuet neupeutrang tarawèh. Lôn amanah bak surah jinoe, bèk neuputa TV lam rumoh sigohlom acara tarawèh seuleusai. Aneuk muda, lôn peuhareuem kapèh batèe bak panteue jaga seulama lam buleuen puasa, leubeh-leubeh lom seulama tarawèh. Na ka deungoe? Meunyoe nyan amanah lôn han ka patéh, kèe malam nyoe kutrön geusyik. Malam sa, malam dua aneuk muda dipèh batèe panteue jaga. Geusyik masa Iskandar Muda geumè stempel panteue jaga. Aneuk muda, stempel kupulang bak kah, lôn ka kutrön geusyik. Beumaté ma han geutem ék lé, geusyik masa Iskandar Muda. Tujoh boh syarat, syarat jeuet geusyik, amanah Iskandar Muda lam buku Aceh nyak gét nanggroe. Maka lôn amanah bak aneuk-aneuk lôn di Tidong, hana peuet trok tujoh boh nyak ka piléh geusyik, peuet boh mantong na, alhamdulillah nanggroe Aceh ka gét. Walaupun ureueng mantong muda, tapi akai meutuha. Peuet boh mantong na, nanggroe Aceh ka gét. Nyang keudua, syarat jeuet keu imum tujoh, lapan, 10 boh syarat. Syarat jeuet keu imum meunasah 10 boh syarat. Tasambong ngon ata bunoe. Nyang keulapan, fasih baca Al-Quran. Nyang keusikureueng, dapat melakukan fardu ain dan kifayah. Nyang keu-10, panjang akal dan luwah wawasan. Nyang keulapan, fasih membaca Al-Quran. Teungku Imum beucarông bak geubeuet, beufasih baca Al-Quran. Geuamanah di Sekada Muda. Masalah hana gét su, hana peue-peue. Contoh, tamong buleuen puasa. Watée tamong buleuen puasa, insya geudong di Teungku Imum. Watée taraweh pulang keu aneuk dayah ban iwoe gampông. Di Teungku Imum harôh tahu diri cit. Bék sampai ban 30 malam geudong imum di gobnyan, nyan hana ureuëng seumayang taraweh. Lagée bak ulôn tuan, geubang di Teungku Sa'ad, geukamat di Teungku Su'ud, geudong imum di Teungku Said. Di Teungku Sa'ad igoe tok rot ateueh sineuk. Di Teungku Said igoe rayeuk sineuk, di Teungku Su'ud meusineuk, dan di igoe lagée sampôh igoe lapan. Han geupeujeuh-peujeuh bak aneuk muda geubang insya keudroe. Teuh geucok mic geuteulom tu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ék na jamaah? Hana. Pulang keu aneuk muda-muda nyang lagak-lagak su. Neukalon lagée gampông lôn tuan na watée-watée imum Sa'ad imum rijih. Watée dibang lagak su, Samalanga na aneuk dara lhée droe ijak. Teungku Biliek Kasem deungon geurah pula. Aku teupeu ka seumayang keunoe sapoe nyoe. Oh, ida dali bang bunoe. Nyang kon-kon kunék nyang kon-kon haba nyoe, gara-gara ida dali bang bunoe ka jak ka keunoe lhée ka seumayang taraweh. Beureukoh siji kadek kunék-kunék ka jak. Baroe seupôt watée keu bang pakai kaplueng. Keu bang baroe gét ka deuh bang kaplueng, teupeu nyoe keunoe meunasah ka jak. Karena hamé deungoe su kunék Biliek bang. Hayya 'alas shalah dua boh nafas. Hayya 'alas shalah. Hai, keu ureuëng. Trok banyak kadang muda geupeugah, fasih membaca Al-Quran. Maka kadang-kadang imum ka tuha bacut geudong imum, imum Isya mantong nyan. Imum taraweh pulang ka aneuk muda-muda, ban woe dayah hana lagak suara nyan ramé jamaah. Amanah kadang muda. Nyang keusikureueng dapat melakukan fardu ain dan kifayah. Jeuet geupiep kafan, jeuet geuteuleukin manyét, jeuet geumeudoa bak ureuëng maté, jeuet geusamadiah, jeuet sigala-gala. Nyan hak teungku imum. Nyang keusiplôh, bandua geuchik ngon imum, panjang akal dan luwah wawasan. Bék rijang beungéh geuchik ngon imum, panjang akal dan luwah wawasan. Beuleueh akai teungku imum. Lagée imum do bak lôn tuan geubang leuho sigoe. Karena hana ibi-bi mic dan aneuk muda awai geusong mic di gobnyan geucilok lé jakong geuéh lam meunasah. Uroe reudôk, geucilok geu mic lé jakong geuéh, teungku imum meunasah keuneuk bang leuho bak mic, teuka mic nyan aneuk muda bloe hai bibi teungku imum bang lé jih. Teungku imum hawa keuneuk bang sigoe. Rupanya teukeujot teungku imum bang kalon uroe poh 1 lewat 10, astagfirullahalazim, ka teulat leuho. Ka trok pahala salah geubang jeulaih keu lam jeuet keu lam leuho. Jarôm panyang diduek poh 10, jarôm paneuk bak poh 11. Padahai poh 11 lewat 10. Teungku imum ka geubang pahala salah le that akai teungku imum jameun. Geucingklot teuka teuk bak mic geukheun teuk. Tes, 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 lé geu. Ini buntok ngon Nek Mariam mai Lampung kapan bang tahu ni tes mic pane nai gata. Kau pun tes mic ngon bang namboh koi. Silap. Le that akai teungku imum jameun. Nyan keujeuet jameun lom tinggai lôn nama, jareueng that mé ureuëng rumoh sakét. Ureuëng jameun meunyoe geumeuaneuk tingkat lapan boh aneuk mantong dit, 12 boh aneuk miet. Ubé-ubé bak peutang beueng rayeuk aneuk miet. Hana ya operasi rumoh sakét. Pajan operasi baroesa, ban lheueh operasi beukaca kua aneuk miet rayeuk. Muka beucancat teh ka operasi rumoh sakét umum Zainal Abidin. Di ureuëng jameun miet bak peutang beueng lheueh aneuk miet hana geuoperasi meusidroe. Lagée mi lôn, mi lôn kon bidan. Pak Wahab geuturi mi lôn, ayah lôn gurée geubeuet, geukheun meudam sagoe. Geuseuleusoe ureuëng, geujak poh 1 malam peue nyang cah. Laén that ngon wak aneuk teuntang lahé sinyak meunyoe hana poh 5 beungoh lahé singoh. Wak woe lagée nyan. Nyoe ié kujok bak gata saboh kaca, untuk tajép dekat ATM iweng pun tajép pun hana peue-peue dah, hana trok lôn. Geurajah ié nyan. Doa geukheun geurajah meunoe mak antum tuléh. Bismillahirrahmanirrahim. Hang dindin ikan dindin dalam badan ikan dindin. 7 thon 7 bulan dalam badan ikan dindin. Beureukat doa Tuan Fatimah manyak dilalu pintoe teubuka. Beureukat doa Nabi Allah Nuh nyang muku beuteuploh-teuploh beuteupat. Beureukat doa Tuan Fatimah manyak, beureukat doa Nabi Allah Nuh nyang muku beuteuploh-teuploh beuteupat. Beureukat doa Tuan Fatimah manyak lalu pintoe teubuka. Beureukat kalam kalimah la ilaha illallah. Oh, beutôi muda lahé namanya. Nyan tuléh. Nyan tuléh ka sa aneuk cok. Nyan seuleusoe. Mi lôn. Hana lahé namanya rumoh sakét. Di udah agam-agam jak seumoe lam gampông. Seumoe. Mandum agak-agak nyoe carông tateumeuboh. Lhèe malam geurajah ngon ayat hana mampan, geubalek cara meurajah, geumeurakan ngon jén. Puléh meusakét kon yo jén, ngon jén nyan nyan. Bantuk keunan lagèe kubin teh balong, geulat rukok ôn bak geupinyueng geutrép keu nyan. Assalamualaikum, hai Raja Itam, gata di dalam, kamoe di luwa. Nibak malam nyoe tanyoe meurakan beulagèe timphan ngon ateueh kaya. Ulôn jak cok droe bapo samalam ateueh kuburan lam seupôt buta, peue na peureulèe lakèe beurijang, peue kamé itam atawa sukla. Asai beupuléh lakoe insya blang jih kamé itam teujoh gata. Blak di beuet ureueng sakét nyang beuet nyan jén. Dak até jén rupanya peuke musoh, peuke meurajah preng ngon kèe. Jén ngon ureueng sakét, jén ngon ureueng meurajah ngon meuka puléh ureueng sakét, le that akai jameun. Jinoe hana lé mak lagèe nyan, hana lé lam gampông, le that akai. Bak lôn jameun beureujeut thôn 6512. Lam gampông nyoe lakèe meu'ah bak mak neukeuneuk bantu droe that malam nyoe mak. Imum Dola. Periode hana lé periode nyang imum, geubaca watak ureueng gampông. Tuha that-that, 70 ka imum ata imum. Na lam gampông nyan sidroe, sinyak Daud, lôn lakèe meu'ah. Sinyak Daud nyan dimeukawen phôn lahé aneuk saboh. Aneuk lahé aneuk icre peurumoh. Dimeukawen lé. Lahé saboh aneuk dicre lom peurumoh. Dimeukawen saboh teuk lahé aneuk icre lom peurumoh. Geuhôi lé Imum Dola. Oh ma. Nyak Daud tajak rumoh saat malam. Kenapa kak lé inca tajak? Nampak keuneuk dia berkata. Jok u rumoh nyoe. Nyoe nyoe meuteumé bak gata. Peurumoh phôn gata limong droe trok linto. Ureueng kaya-kaya hai tem. Trok bak ngon kah kai tem. Tapi akai cukôp that-that goe. Tapi watèe lahé aneuk baroe sa saboh, keupeue ka cre. Nyoe peutanyaan bak kah. Lôn meuyak-yak batèe kudeungoe keuadaan keujadian kah. Ka takheun ka kacre nyan saboh, ka meukawen laén lahé aneuk saboh baroe sa gampông luwa, kacre lom bukan. Nyang ka meukawen keu lhèe baroe sa aneuk gurèe kamoe. Ka padub droe trok linto na, hai tem ngon kah kai tem. Lahé aneuk saboh ka kacre pakon. Oma, wei mu. Hana lom na ureueng tanyong lagèe droe tanyong, wei mu, tapi han kujak peugah. Payah peugah nyoe gurèe keu lom. Nyoe wei mu gurèe lom keudroe. Pakon kacre. Meunoe dak kubek dak peugah sapat. Aneuk lahé phôn sehat that-that. 8 kilo 2 on. Oh, ka meupat. Daya namiet lahé. Teupiké han jeuet keubuet lé ureueng inong. Ka kutoho, ka kutoho. Nyang keudua lahé baroe sa teungku, leubeh jih si on, 8 kilo 3 on. Man bibi nan lahé namiet ka han jeuet keubuet lé ureueng inong. Oh, ka kutoho datang beudôh teungku. Lé bit bangai kah. Nyang keujeuet kupeugah bakat daripada kamoe ngon ureueng bangai geukam paké ngon ureueng carông. Tameungon ngon ureueng bangai sabe-sabe bangai kam paké ngon ureueng carông sigoe-goe, pakon lagèe nyan kah. Na keukeudang pulang kubang kubeue keu rumoh lôn kheun bui mukna nyoe. Aneuk batèe yue moh cicok ateueh lam kubang kubeue. Kubang kubeue rumoh Teungku Imum leuhop kon ié kon. Tanoh meuhaya-haya meunan. Ié kon leuhop kon. Teungku Imum jameun le that akai. Aneuk batèe di rumoh cicok mé tiek lam kubang kubeue ka balek kah keunoe. Ipatéh nyan Daud bangai nyan. Daya aneuk batèe binoe. Ijak bak kubang kubeue keu rumoh Teungku Imum batèe tiek aneuk batèe lam kubang kubeue. Blok su aneuk batèe. Kuak leuhop binan. Blok aneuk batèe. Igisa bak Teungku Imum. Geutanyong. Ka lheueh katik aneuk batèe lam leuhop kubang kubeue na. Watèe di katik aneuk batèe meunan meukuak leuhop. Meukuak Teungku Imum. Su rayeuk batèe nyan ngon meukuak leuhop. Rayeuk meukuak leuhop Teungku Imum. Bak watèe aneuk batèe itrön leupeue tanoh. Leuhop nyan na meucok batèe. Meucok batèe Teungku Imum. Jih meunan hai meulatang asai aku. Nyan keuneuk hantom cre-cre lé peurumoh. Nyan keujeuet nyoe di bak tabungan ureueng nyan kadang pakai guna nyan dum cara Teungku Imum jameun. Tajeuet Teungku Imum jinoe beuna lagèe-lagèe nyan lom. Nyan ék dong di dalam rumoh tu hana muphom lé mak. Peunteng geutanyoe nyoe rawatan keu ureueng inong bèk bangai. Nyoe saboh lagèe nyoe kata cre dipikir ureueng inong hana keubuet. Maka Allah Maha Kuasa nyan. Allah geucipta Nabi Sis alaihi salam na ayah dan mak. Geucipta Nabi Isa na mak hana ayah. Geucipta Nabi Adam hana ayah, hana mak. Geucipta Tuan Hawa di teuleueng rusok Nabi Adam. Nabi Sis na ayah hana mak. Anak Nabi Adam bukan anak Tuan Hawa. Rot nan lahé di Muhammad. Wa وما خلقت حواء من صلب آدم، ولا في جنان الخلد مثلك آخر. Dan geumeuaneuk oleh Hawa bak jeuet gata sulbi Adam, dan soe laén lagée gata lam syeuruga khuldi makam. Nabi Muhammad Rasul alaihi salam. Nabi Sis na yah tan mak, Nabi Isa na mak tan yah, Nabi Adam hana mak hana ayah. Tuan ti Hawa geucangkok teuneureusuek Nabi Adam. Maka keuhadiran Allah. Maka geutanyoe mandum nyoe wajéb taiman kepada Tuhan, kepada Allah itu ada sebelum ada kata-kata ada. Allah itu ada sebelum ada kata-kata ada. Allah itu pasti ada, walaupun orang mengatakan Allah tidak ada. Orang yang mengatakan Allah tidak ada, padahal dia sendiri diciptakan oleh Allah dari tidak ada sehingga menjadi ada. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta sahabat belum ada. Namanya duluan sudah ada. Ketika menikah Adam dan Hawa, Nabi Allah Nuh peugah petra karena sahabat Nabi. Orang yang mengatakan Maulid Nabi itu haram, Allah haramkan kata-kata haram kepada orang yang mengatakan Maulid itu haram. Betul dengar? Orang mengatakan Maulid Nabi itu haram, Allah haramkan kata-kata haram kepada orang yang mengatakan Maulid Nabi itu haram. Nyan kata-kata nahu termasuk mantek. Tuhan Maha Perkasa, Allah Subhanahu wa Taala. Maka Rasulullah mak Aceh nyoe dapat tabanggakan di ureueng Aceh nyoe, maka cukup cocok tapeudong lagèe aneuk muda peugah kesatuan tabangkit kembali. Karena nanggroe Aceh nyoe mulia that, geukirém Islam Rasulullah mak. Kiban cara keu Islam hana geukirém bak nanggroe laén keucuali u Aceh. Soe kirém? Nabi ka bapeuet geukirém lé keuluwarga Rasulullah, aneuk lé cucoe geuh nyan, Hasan dan Husein. Geukirém keuluwarga Nabi keunoe 100 droe, bak geuduek di Aceh Timu Peureulak. Ketua rombongan Syekh Muhammad Ad-Dibagh. Syekh Muhammad Ad-Dibagh itu keudroe na geumè aneuk saboh nama anaknya Said Ali Al-Muktabar. Ali Al-Muktabar ho sidroe ho rayeuk-rayeuk. Watèe ka rayeuk Said Ali Al-Muktabar geubeudôh Raja Peureulak. Geupeukawén Said Ali Al-Muktabar ngon adék Putri Makdum yang bernama Putri Tansyuri ataupun Putri Tansyirnui. Hasil perkawinan Ali Al-Muktabar melahirkan seorang putra diberi nama Sayyid Maulana Abdul Aziz Syah. Rot nyan keuh lahé mak cucoe Rasulullah, lahé habib-habib, lahé bacut-bacut wan, lahé syed-syed Aceh nyang hareuem tabri zakeuet fitrah dan hareuem teurimong zakeuet fitrah. Keuturonan Bani Hasyim lahé teurimong Aceh nyoe. Beliaulah yang mendirikan Islam yang pertama di Asia nyoe, abad ke-9, 1 Muharram, 225 Hijriah, 849 Masehi, teudong Islam di Aceh. Soe nyang peudong Islam di Aceh? Sayyid Maulana Abdul Aziz Syah, aneuk Sayyid Ali Al-Muktabar. Sayyid Ali Al-Muktabar aneuk Sayyid Muhammad Ad-Dibai. Sayyid Muhammad Ad-Dibai aneuk Sayyid Jafar As-Sadiq. Sayyid Jafar As-Sadiq aneuk Sayyid Muhammad Al-Baqir. Sayyid Muhammad Al-Baqir aneuk Sayyid Ali Zainal Abidin. Sayyid Ali Zainal Abidin aneuk Sayyidina Husain. Sayyidina Husain aneuk Sayyidatina Fatimah radhiyallahu anha binti Rasulullah. Sikureueng droe mak dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lahé Islam di Aceh nyoe mi dan ayah. Dari Sayyid Maulana Abdul Aziz Syah melahirkan seorang putra diberi nama Sayyidina Abdul Rahman Syah. Beliaulah mendirikan dayah pertama di Asia nyoe, teudong di Aceh Timu Peureulak, geuboh nan Dayah Darul Kamal Al-Aziziyah. Dayah yang kedua teudong di Cek Kalabayeun, geupeudong lé Sayyidina Abdul Aziz Syah. Maka di Aceh tidak ada yang bernama pesantren, tidak ada. Pesantren dua macam di Aceh nyan. Na pesantren di Aceh hafiz Al-Quran. Tetapi diharamkan beuet kitab kunéng, diharamkan maulid, diharamkan kenduri, diharamkan taleukin manyét, diharamkan samadiah ureueng maté. Tapi jih hafiz Al-Quran. Rasulullah neupeugah, watèe donya keuneuk kiamat, lahé hafiz-hafiz Al-Quran tidak mengetahui tentang hal fikih. Tapi na pesantren di Aceh, hafiz Al-Quran, aneuk lôn tuan sendiri, tapi wajéb beuet kitab kunéng di Pangwa Teugadeng. Maka di Aceh tidak ada yang bernama pesantren, yang ada dayah. Dalam dayahnya Raja Banten dijak beuet, dalam dayahnya Raja Turki dijak beuet, dalam dayahnya Raja Afrika Selatan dijak beuet, dalam dayah nyan mak lahé Ahlussunnah wal Jamaah nyang cukup keutat ateueh Aceh nyoe, hai linteung di sidroe ureueng mi dayah. Maka sinoe keuh lahé ulama-ulama besar. Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman nyak na keuturi, Teungku Chik di Tiro. Geujak beuet keudéh Mekah, geujak beuet Mekah. Sigoe ngon Snouck Hurgronje. Dubna geubeuet di Mekah, Teungku Chik di Tiro geuwoe keunoe Aceh. Padahai Teungku Chik di Tiro putra Pidie asli. Geuwoe jak beuet di Mekah, geumeukawen ngon aneuk Abi Lam Pisang di Aceh Raya. Hana geumeukawé Teungku Chik sidroe Syekh Muhammad Samana aneuk Abi Lam Pisang Aceh Rayeuk. Lahé saboh aneuk agam. Aneuk agam nyan geupeukawé ngon Cut Mirah Gambang aneuk Cut Nyak Dhien. Lakoe peutama Panglima Ulèe Lheue. Lakoe nyang keulhèe Cut Nyak Dhien, Teungku Man Johan Pahlawan, kuburan di Meugok Rayeuk Meulaboh. Hana meukawé Teungku Chik sidroe Syekh Muhammad Saman ngon aneuk Abi Lam Pisang Aceh Rayeuk. Lahé saboh aneuk agam. Aneuk agam nyan nyak geupeukawén ngon Cut Mirah Gambang, aneuk Cut Nyak Dhien. Hana meukawén Teungku Chik sidroe Syekh Muhammad Saman ngon Cut Mirah Gambang. Lahé, lahé, lahé. Keuturonan keulhèe, lahé lah wali geutanyoe Hasan Muhammad di Tiro. Wali nyak keunapa kapluek? Wali ulama. Sigohlom geubeurangkat Sweden. Sigohlom beurangkat Sweden keudeh. Wali sempat geuseumeubeut, geuseumeubeut di Aceh, kitab Arab. Maka wali nyoe keunapa kapluek? Sempat geuseumeubeut bak pesantren, bak pesantren Syekh Muhammad Saman deungon kitab Arab. Maka wali keunapa kapluek? Maka mi dan ayah, lôn teutap nyang lôn keuneuk peugah keu nyan mak. Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman, keukuatan nyang geucang bak leubue maté kaphé. Geucang bak leubue maté kaphé. Keukuatan tanyoe jinoe tacang kaphé maté bak leubue. Dipike lé Beulanda, meunyoe lagèe nyoe keukuatan ulama geucang bak leubue maté kaphé, meuseujid hana tadong lé nyoe. Maka dipeugah tarohan mak lé Beulanda, "Siapa saja mampu membunuh Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman, kami berikan jabatannya mukim." Mukim. Ibeudôh sidroe bansa Aceh pengkhianat. "Saya mampu. Asalkan engkau berikan jabatan saya mukim, silakan." Ijak bak Teungku Chik di Tiro, ya tanyong, "Peue teuma ék neupeujeuet, ék neupeujeuet sapeue lôn lam keuadaan sakét, kurang sehat dan lôn hék that-that?" Jabatan Teungku Chik di Tiro, Muzakirul Muluk, Presiden Aceh. Aceh watèe nyan mak ngon Jakarta hana rôh syedara. Hana rôh ai Aceh siap bubui peudeueng po. Aceh, Aceh, Jakarta, Jakarta. Pulo Jawa, Pulo Jawa, Pulo Aceh, Pulo Aceh. Hana rôh hubungan Jakarta ngon Aceh. Muzakirul Muluk. Itanyong bak Teungku Chik di Tiro, nyang na meuheuet neupeue, Bu? Meusirip narit Teungku Chik di Tiro, nyang na meuheuet lôn nyak sie beureukiek nyang na meuheuet. Alhamdulillah ka sie kupoh Teungku Chik di Tiro. Maka dimita lah beureukiek. Lôn tuan bri thèe bak droe-droe neuh mak. Nyang boh tuba lam sie beureukiek, ureueng inong Aceh mak, ureueng inong Aceh peurumoh Lahuda. Maka nyang poh Aceh, Aceh. Nyang reuloh Aceh, Aceh. Nyang reuloh agama di Aceh, Aceh. Nyang reuloh adat Aceh, Aceh. Nyang hanjeuet peugah keu bansa Aceh, ureueng Aceh seuli beungèh tapeugah keu Aceh. Karena tapeureuloh jabatan. Peurumoh Lahuda mak nyang boh tuba lam sie beureukiek. Watèe ka masak deungon sie beureukiek diundang Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman. Bak gampông cukup jiôh kota Banda Aceh, lôn tuan dua goe lôn tuan dakwah di sinan. Gampông nyan gampông cukup mulia, sering geukunjung aulia Allah keunan. Lam gampông nyan hana teupat lé Beulanda, keunan diundang Teungku Chik di Tiro. Lheueh geupajoh bu Teungku Chik di Tiro, geujaweueb geupeugah haba lhèe krèk, "Wahai aneuk lôn bansa Aceh, hana trép lé lôn meutuwah lôn keuneuk jaweueb bak Allah. Makanan mangat ka na lam tuboh lôn, lôn ka lôn pajoh tuba meutuwah. Lôn amanah bak gata, nanggroe nyoe tajaga beugöt-göt. Nanggroe nyoe krém Islam. Lam nanggroe nyoe krém Quran dan Rasulullah. Nanggroe nyoe teuh Ahlussunnah wal Jamaah. Nanggroe nyoe lahé aulia-aulia Allah nyoe. Saboh nafah teuk nyoe keuneuk abéh mu, bèk sagai-sagai keutunduk keu kafé selain pada Ahlussunnah wal Jamaah meutuwah. Amanah Teungku Chik, lôn keuneuk jaweueb bak Allah." Abéh mu Teungku Chik di Tiro balek mata. Cok seumanoe peugah phan seubayang, meunyoe kuburan Umeureuek ialah Indrapuri, bak lôn tuan peugah haba milad baroesa, isinan lôn tuan peugah haba bak kuburan wali baroesa di milad, memperingati milad di Aceh, lôn tuan ceuramah baroesa sinan. Nyang lôn keuneuk peugah bak aneuk-aneuk lôn di Pidie meutuwah. Kata-kata ulama Aceh neuk kamat kata-kata Teungku Chik di Tiro, nèk geutanyoe. Sungguh biadab bansa Aceh nyoe, ya Allah. Baru jabatan mukim dijok di Belanda di tempoh ulama cukup meuhai. Hana rayeuk jabatan mukim, paleng rayeuk 12 boh meulasah saboh mukim. Meuhai that-that Teungku Chik di Tiro, Syekh Muhammad Saman, geucang bak leubue maté kafé. Baru jabatan mukim dijok di Belanda di tempoh ulama cukup meuhai. Peulom jabatan camat, peulom jabatan bupati, peulom jabatan menteri, peulom jabatan presiden, mama hana turi, Islam taturi. Ureueng syiek, nabi-nabi hai turi gara-gara jabatan. Baru jabatan mukim dijok di Belanda di tempoh ulama nyang cukup meuhai. Peuta taboh nan gampông nyan, dalam gampông nyan dituba Teungku Chik di Tiro lé Belanda. Bèk gadôh sejarah di Aceh, geuboh nan hanya Gampông Lam Teuba, Banda Aceh. Gampông Lam Teuba, Banda Aceh. Di sinan keuh nyak dituba Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman. Maka le that-that neuk nan gampông Banda Aceh nyang bersejarah kaitan ngon awai. Pakon geuboh nan gampông lagèe nyoe? Pakon geuboh nan gampông Kawai 16 bak teumpat dakwah lôn tuan baroesa? Sidroe ureueng tuha tuha 97 thon umu geuduek sampéng lôn tuan. Abu nyang geumutuhkan, Abu, lôn keuneuk tanyong pakon geuboh nan kawai 16. Teungku, 16 droe ureuëng, oh, tak han lôn. 16 droe ureuëng ibadat hana tatu'oh tanyoe, haloh that ibadat kepada Allah. Oh, tak han lôn tiracon hai keunong. Nyan keuh ureuëng nyang kawai Teungku Man Johan pahlawan 16 droe ureuëng. Geuboh nan kawai 16. 16 droe ureuëng nyang kawai Teungku Man Johan pahlawan. Meunan cit pakon geuboh nan lam Tuba, di sinan di Tuba Teungku Chik di Jroh Syekh Muhammad Saman. Maka keuteumbah-keuteumbah ulama Aceh, adat istiadat pada tabangkit kembali. Maka lôn mohon Pak Mukim, lôn tuan bangga that dan lôn tuan ucap terima kasih kepada aneuk muda Kecamatan Tiro, keuneuk bangkit seumangat nyoe. Karena bak tangan pemuda lah masalah adat dan istiadat dan agama-agama di sini. Kamoe merasa bangga dan bahagia. Maka di Aceh nyoe wajéb tabanggakan. Ulama Aceh karang kitab. Ulama Baghdad karang kitab. Ulama Aceh karang kitab. Kuramat lam surat tu, tuna tingkat kuramat ulama Aceh. Gohlom na ulama ateueh donya nyoe nyang mampu seumoe neubom bak Belanda hana meuledak. Kecuali ulama Aceh Teungku Syekh Ahmad Al-Fairusi Al-Baghdadi. Teungku Syekh Tanoh Abee mak mampu seumoe neubom bak Belanda hana meuledak. Watée bom pesantren Tanoh Abee, Teungku Syekh Tanoh Abee geugrôp ulôn plueng seumoe neubom geutatang. Ikan lalu Belanda, "Ye hai seumoe." Uma gohlom na seumoe neubom. Luwah-luwah nanggroe ka kujak gohlom na seumoe neubom, kecuali ureuëng tuha nyoe sidroe. Geugrôp Teungku Syekh Tanoh Abee ulôn dayah plueng seumoe neubom. Nyan nyang lôn peugah nyoe ka lôn lakée idin bak Cik Fit. Cucoe Teungku Syekh Tanoh Abee, neuizin Cik Fit, lôn peugah Teungku Syekh Tanoh Abee seumoe neubom. Jeuet Teungku, tapi salah Teungku peugah. Nyang seumoe neubom kon nan nyang Teungku peugah nyan, kon Teungku Syekh Ahmad Al-Fairusi Al-Baghdadi, abang daripada beliau nyan lom nyang seumoe neubom, dunek lôn tuan. Lôn tuan saboh jalur ngon Teungku Awe Geutah, saboh jalur ngon Teungku Syekh di Pati. Lôn tuan kon Habib dan kon Ampu, lôn tuan Syekh Rat Ali keu Cik Fit. Maka dunek lôn nyang seumoe neubom Belanda, lôn idin Teungku peugah lam dakwah. Teungku Syekh Tanoh Abee geugrôp ulôn plueng seumoe neubom geutatang. Geuhôi Belanda nyang na ya keunoe sa. Nyoe kiriman gata nyan ka lôn sambot cok po gampông tapeuleumah bak ma teuh. Ngon tak ngon royong mantong aneuk bong sambot Teungku Syekh Tanoh Abee bak museum Belanda. Beureukan na pamflet bahasa Belanda sambot. Jinoe hana tuan langkah-langkah lé, lé na mantong, wallahu alam. Geudeungoe lé Teungku Syekh Awe Geutah mantong geuleupang dua. Teungku Syekh Tanoh Abee geusambot neubom bak Belanda hana meuledak. Geubeurangkat Teungku Syekh Awe Geutah mantong geuleupang dua. Geujak beusalaman dua droe ulama Aceh. Bak beusalaman nyan pih teubiet keucamatan di Aceh Raya, Keucamatan Seulimum, asal kata daripada salaman. Seulimum asal kata daripada salaman. Andai kata hana umat jaroe dua droe ulama Aceh, hana keucamatan mak di Aceh Raya nama Seulimum. Nyan ban sejarah-sejarah ulama Aceh. Maka cukup tasesalkan lahé ulama-ulama jinoe, ipeujarah jauh, ipeujarah jauh, dan heboh umpang sapoh, dipeusesat ulama Aceh, naudzubillah min dzalik. Bèk lé takheun di dua mak beuni numpang hanjeuet mida. Beureukat that ulama Aceh geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Bèk lé takheun di dua meudi numpang hanjeuet mak, karena berbeda akidah ngon gurèe-gurèe geutanyoe sinoe mi dan ayah. Sampai-sampai mak lam kitab nyang na geupeugah, "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwana, wa hayya'a ta'aman, wa aghla makanan, wa amala ihsanan, wa sara sababan li qiraati maulidin Nabi, ba'asahullahu yaumal qiyamah ma'a sadiqin wa syuhada'i wa salihin, wa yaqulu fi jannati na'im." Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, makna jih na mak neuteupeue. Soe saja nyang jak keumeuntar jak halo-halo lam gampông, kunjungilah nanti malam di tempat kami di Tiro, di Kecamatan Tiro, Kecamatan Tiro, kami adakan dakwah memperingati Maulid, nyan makna jih. Maka lôn tuan dalam thôn nyoe mak jak dakwah di that-that ketua panitia meurumpok ngon lôn tuan, Teungku, Maulid kali nyoe Bapak Kapolsek tidak diberikan izin dan tidak dilarang, silakan membuat Maulid. Tapi geumohon lé Bapak Kapolsek untuk tidak keumeuntar selama Maulid. Hanjeuet keumeuntar halo-halo lam gampông. Karena teungoh peunyakét covid, han geubri keumeuntar, takot ramé ureuëng jak bak dakwah. Hanjeuet meuramé-ramé bak teumpat-teumpat, meusapat-sapat, ureuëng takot keunong peunyakét covid. Ya, lôn amanah bak aneuk lôn di Tiro untuk thôn nyoe nyak sibuleuen teuk jeuet ka kheun, beuh, karena mantong peunyakét covid, tanggap mantong covid lah di Aceh. Ha, jeuet kheun. Tapi thôn ukeue bèk lé nyak meuhana covid, bèk lé. Teutap ka keumeuntar. Pakon? Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwana. Soe mantong jak keumeuntar jak halo-halo lam gampông, kunjungilah beramai-ramai nanti malam di Kecamatan Tiro. Kami adakan dakwah memperingati Maulid, penceramah Teungku Abdul Aziz dari Banda Aceh, meunan makna. Meunyoe nyan tapi thôn ukeue ka kheun ka tem, hana payah keumeuntar, Covid hana lé, ka ék jipeugadôh saboh nyang ata lam kitab Jannah beumuphom, ka ék peugadôh saboh ata lam kitab Jannah. Wa hayya'a ta'aman, menyediakan makanan, peugét maulid mak teungoh undang jamé. Wa aghla makanan, menyediakan tempat, peugét podium, subhanallah, lagée lagak, tapeusang layar tancap, tapeusang papan bunga, peugét gamba-gamba gurée-gurée, sehingga neuduek droe mak neutarék tenda, na atô kursi bak duek jamé. Subhanallah. Wa amala ihsanan, berbuat kebajikan. Neuundang lôn tuan dari Banda Aceh, neuundang di podium nyoe. Lôn tuan peugah bah lahé Nabi droe tukang deungoe. Ubena geubri pahala kepada aneuk-aneuk muda, keuseutuan pemuda. Ubena geubri pahala keu droe teungoh neudeungoe khauri maulid, nyang peugét podium nyoe nyang deungoe dakwah ubena geubri pahala. Ba'asahullahu yaumal qiyamah ma'a sadiqin wa syuhada wa salihin wa yaqulu fi jannatin na'im. Akan geubangkét lé Allah bak uroe kiamat, geupeusapat para syuhada-syuhada, akan geupeusapat para ulama-ulama nyang saleh, akan geupeutama lam syeuruga Jannatun Naim. Dum nan le mak pahala memperingati maulid. Soe keuneuk jak peugah memperingati maulid hareuem, neucit jaroe teungoh. Nyan dum mak lam kitab Jannah. Nyang keujeuet mak ulama Aceh nyoe teutap geupeurkatan geubri lé Allah. Meusaboh na meuteun nazam ulama mak ka leubeh taboh makna. Nazam Abu Hasan Krueng Kalé mak teuingat geukheun bak Abu Gurée. Nazam Abu Hasan Krueng Kalé geukheun bak Abu Gurée. Bahasa sepele mantong teungoh tageubeuet-beuet takheun-kheun meureuka padahai nyan kata-kata ulama. Nyak Daud, gôt-gôt panyang iku, geuleungku panyang mata. Difa jiôh-jiôh, ipiôh di gampông Jawa. Gampông Jawa ka abéh tutong, jak bloe bapông keu keurija. Keurija pih hana lé jadeh, linto geuwéh malam barosa. Pakon kawéh kah linto, dara barô ka meutuka ija nyan Daud. Dak meutuka roh ngon ureuëng Aceh, leubeh-leubeh tanyoe ureuëng kaya. Nyan hai nyak nazam Abu Hasan Krueng Kalé geukheun bak Abu Gurée. Kareuna Abu Gurée ngon Abu Hasan Krueng Kalé mak hana sependapat. Abu Gurée ngon Hasan Krueng Kalé tidak sependapat, walaupun beliau nyan ulama. Nyak Daud tapeurintah bak ajudan gata si Mansur, tajak mita amuh lam amuh na nanggroe Aceh 58 kilo. Tabloe peusawat dua boh tajak bantu Jawa. Geuboh nan peusawat lé Abu Hasan Krueng Kalé, gôt-gôt panyang iku nama peusawat. Geuleungku panyang mata, dikrok harata ureuëng Aceh lé geuleungku panyang mata. Padé lam krong pih tapeuteubiet, meuh bak peurumoh pih tapeubloe. Bak manok teungoh karom pih tapeubloe. Sumbang bak aneuk pih tapeubloe. Tapeusapat meuh mak 58 kilo. Tabloe peusawat dua boh tajak bantu Jawa. Nyang geuboh nan gôt-gôt geuleungku panyang mata, dikrok harata ureuëng Aceh lé geuleungku panyang mata. Difa jiôh-jiôh, ipiôh gampông Jawa. Peusawat nyang ipiôh nyan gampông Jawa. Saboh kai po barosa lagée beurandang hana tho. Gampông Jawa nyak Daud ka abéh tutong. Na ka teupeue nyak gampông Jawa ka abéh tutong. Ka ék bendera. Ka ék bendera. Pane bendera? Dayah Aceh. Maka geuboh nan Aceh tanoh rincong. Maka geuboh nan tanoh rincong, geuglang rincong lé Sultan Iskandar Zulkarnain dua boh lam Gunong Seulawah. Masa Nabi Musa, lahé Seulawah Dara, lahé Seulawah Agam, geuboh nan Aceh tanoh rincong. Soe glang rincong? Sultan Iskandar Zulkarnain. Ayah Sultan Iskandar Zulkarnain ngon ayah Nabi Khidir, adik abang saboh mak saboh yah. Nyan duek pat tinggai di Pulo Ruja, Pulo Aceh. Pakon geuboh nan Pulo Ruja? Geuglang ija dua krek, mirah sikrek, putéh sikrek. Sultan Iskandar Zulkarnain ka geuwoe bak Allah, rayeuk teucoe Syekh Ibnu Batutah. Bék gadôh seujarah, geucok ija nyan dua krek geupeukab bak teungoh. Siblah mirah, siblah putéh. Geulhat mirah watée, geuboh putéh uyueb. Carông Soekarno nyan dicok keu lambang RI. Carông Soekarno dicok keu lambang RI. Di Aceh nyang hana geuanggab bandera, geuanggab lambang geuboh lam puténg taméh rumoh ureuëng Aceh. Soe saja peue rumoh Aceh, wajéb boh bandera mirah putéh lam puténg taméh. Tapi geucok keubeureukatan lé Soekarno untuk bendera Republik Indonesia. Jakarta gohlom na bendera mirah putéh, di Aceh ka lahé nyan lam puténg taméh rumoh ureuëng Aceh. Beuka teupeue nyan Aceh hana bangai. Hana bangai. Bék ngomong bangai Aceh hana bangai. Geukarang nadam lé ulama Aceh mah. Nadam pernah takheun keu jak ngomong jak, tapi hana teuho makna. Irama jih meunoe. Allahu, Allahu, Allah, Allahu Rahman. Kubah Sulaiman watée nyan lam laôt raya. Allahu, Allahu, Allah, Allahu Rahman. Kubah Nabiullah Sulaiman watée nyan lam laôt raya. Tan na meusidroe-meusidroe nyang na troh keunan, melainkan Affan watée nyan ngon Balukia. Tan na meusidroe-meusidroe nyang na troh keunan, melainkan Affan watée nyan ngon Balukia. Kubah Sulaiman na nyak toe that ngon nanggroe Aceh. Lam laôt toe nanggroe Aceh. Tapi dua droe na troh jak keunan bak kubah Sulaiman, Affan dan Balukia. Affan nan teusoe miet Nabi Ilyas alaihissalam. Geuboh nan ulama Aceh Affan, ngon tak meunyoe mantong lam gunong Aceh mak brat pantai barat, maka Aceh mulia that. Balukia na ka teusoe nyak Balia bin Malkan, Nabiullah Khidir alaihissalam, ngon tak ngon malam nyoe mantong dalam laôt Aceh, tapi brat pantai barat, maka Aceh lôn amanah bak lôn bék macam-macam neuk bak laôt, bék macam-macam bak gunong, bala geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Teumasok lagée tsunami baroesa mak lhée reutôh 70 ribée droe meuninggai manusia, beungéh Allah mak dijak peugah zalim bak nanggroe Aceh, dimeu'en kebot bak Teungku Syah Kuala Lumpur meukalon mak. Lam surat Yasin geupeutreun saboh ayat 270 ribée droe meuninggai kareuna beungéh Allah Subhanahu wa Taala. Uroe nyan mak dipéh kebot bak kuburan Teungku Syah Kuala lé haram jadah uroe nyan mak. Awak kon agama Islam, maka geupeutreun tsunami, geupeuék tsunami lé Allah. Barô saboh ayat lam surat Yasin neukalon, beureuséh makna. فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون. Lalu mereka mati tidak sempat berwasiat kepada keluarganya dan tidak sempat pula pulang ke rumahnya. Beureuséh lé surat Yasin. Meunyoe woe rumoh cok aneuk, han seulamat. وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون. Apabila Kami kehendaki, Kami tenggelamkan mereka, tidak ada penolong baginya. إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. Kecuali ateueh rahmat Allah gata seulamat meuhak ateueh tiang listrik ataupun meuplueng peuniti bak beungoh nyan. Beureuséh lé lam surat Yasin. Barô saboh ayat Al-Quran 270 ribée droe meuninggai geubri lé Allah. Pakon mak Allah sayang that-that keu nanggroe Aceh, hana layak jak peugöt asée keu nanggroe Aceh, maka geubri bala lé Allah Subhanahu wa Taala. Duek nan mulia mak nanggroe Aceh. Maka Abu Hasan Krueng Kalé geukheun bak Abu Beuéh, gampông Jawa nyak Daud kabeh tutong, kamilah ka ék bendera. Jak bloe bakong keu keureuja jak. Geubeudôh Abu Beuéh, geubeudôh Abuya Muda Wali, geubeudôh Abu Hasan Krueng Kalé, jak meurumpok ngon Soekarno. Buka gata Soekarno aneuk lôn, gata tamah ayah ngon lôn, lôn lom aneuk gata. Gata meutuwah, kupeuteubiet lam peunjara Pulo Bangka siplôh, teumasok Jenderal Sudirman dikurong lé Belanda. Lôn nyang peuteubiet kah Beuéh, sehingga kulakée kah bak Belanda ka teubiet. Alèh kah kupeuék presiden, ka jak u Aceh ka peusapat ulama Aceh. Ka kheun bak ulama Aceh, "Saya belum sah menjadi Presiden Republik Indonesia sebelum saya mendengarkan ikrar kata-kata ulama Aceh." Abu Beuéh geukleb bak Abu Hasan Krueng Kalé, Abu Hasan Krueng Kalé geukleb bak Abuya Muda Wali. Geubeudôh Abuya Muda Wali Aceh Selatan geukheun, "Pada ini hari saya nyatakan Soekarno sah menjadi Presiden Republik Indonesia." Krip, krip Soekarno geuwa Abuya Muda Wali, barô iwoe Jakarta dilantik presiden. Kupeuék kah keu presiden aneuk lôn Soekarno. Lheueh ka ék kah presiden, kubantu pesawat keu kah dua boh. Jinoe kah neuk ka mirah kota Jakarta, ka ék bendera mirah putéh. Maka trok kamoe keunoe jak bloe bakong keu keureuja, peue teuma ka jok tugaih keu lôn nyak peubuet. Maka ipét ibleuet Soekarno dijok lah Medan, Abu, Medan lôn jok keu droen. Maka watée nyan na nyak gubunur Aceh Abu Beuéh gubunur militer, Tapanuli woe keunoe Aceh. Tapanuli woe keunoe Aceh. Trok fiteunah bak Soekarno. Abu Beuéh yue poh hana lôn peugah soe. Hanjeuet peupoh nyan yah demi Allah. Ka poh model laén, maka dicabut Medan pulang, 3 thon jok bak Abu Beuéh. Icok pulang Medan. Beungéh Abu Beuéh, geupakat ngon Abu Hasan Krueng Kalé, pakat muprang geuboh nan Prang DI. Awai DI, dudoe DI. Kheun Abu Hasan Krueng Kalé nyak Daud, watée breueh na lampang, kayée tho pakon hana tagun bu. Watée Belanda beurangkat teumoe Aceh nyoe, yue peuék bendera bintang buleuen, pakon gata hana tapeuék. Abu Beuéh hanjeuet geupeuék lé bendera bintang buleuen, ka leupah geukheun bak Soekarno, Aceh sama-sama tajaga. Han geuteubiet peuék lé Abu bendera bintang buleuen, padahai hak bintang buleuen geupeuék bendera mirah putéh. Watée breueh na lampang, kayée tho pakon hana tagun bu, kheun Abu Hasan Krueng Kalé. Jinoe kayée ka basah, padé gohlom teutôp han masak lé. Jok Fatimah Hasan keudeh. Nyan, Hasan Tiro, jok keu jih deh. Maka geubeudôh wali, geubeurangkat keudeh keu jak sikula, geuteumé kuasai gudang senjata PBB. Pakon dituléh nyang dua kaphé iboh nan dalam bahasa Indonesia? Karena wali sinan geuboh nan Perserikatan Bangsa-Bangsa. Karena wali geutanyoe gudang senjata kuasai. Itu nan hebatnya Aceh. Kita agak remeh. Jak bloe bapeueng. Keureuja pih han lé jadeh. Nyang keudua, nyang keudua. Geuék Abu, geuék Abu, geuék. Geukheun bèk lé kamoe prang nyak Daud. Hana teuilé geutanyoe pulang ka namiet nyoe. Tapi Abu Daud tetap bersikeras. Geuék lah lé geuboh nan prang DI, DI. Ubé na ureueng Hasan Saleh ék mandum keudeh u Grik. Nyang na tinggai, teumasok Bapak Ali Hasyimi sidroe. Sukarno dijak keumbali u Aceh ramé-ramé, jak lakèe damai bak Abu Reeh hai bi muprang. Geutarek sikin saboh lé Ali Hasyimi geuék keudeh glé meurumpok Abu Reeh. Abu neutreun, Sukarno keuneuk jak u Aceh. Lakèe damai, hana kutreun jih kuprang. Ipeumalèe kèe bansa Aceh ijok Medan 3 thôn icok pulang. Malèe that-that lôn bansa Aceh. Banyak Abu Reeh kana niet watèe keuneuk reubot keumbali Aceh nyoe, tapi hase. Abu Reeh kana niet keuneuk cok pulang Aceh nyoe, geupeuék prang DI keuneuk cok pulang Aceh geubri keu Indonesia. Tapi Allah hana berkehendak, hana sé. Abu, meunyoe hana treun sikin ka lôn neukoh takue lôn keu Abu Hasyimi, meunyoe droe hana treun, maka geutreun lah Abu Beureueh keunoe, kana Abu Pak Ali Hasyimi geupeuék sikin. Geulakèe koh takue droe keu Abu Beureueh. Meuhana treun Abu, neukoh takue lôn mantong, lôn hana jeuet. Geutreun lah Abu Beureueh, pat dipreh. Di Ulèe Lé, Bu, di Lamteh, na saboh balèe geuboh nan Ikra Lamteh. Nyan nyak geuboh nan Ikra Lamteh. Maka watèe trok Abu Beureueh geutreun, mantong saksi Abu Lam Teuba ngon Tak Malaya mantong udép bacut ureueng 100 umu gobnyan. Ban trok Abu Beureueh hana geubri saleuem, geuteunyok lam mata lagèe kupeuteungoh leumo lam mon kah. Kupeutibèe kah lam bicara Pulo Bangka. Kuikra kah beujeuet keu presiden. Kujok peusawat keu kah dua boh, ka tem khianat lôn kacok Medan pulang. Peubuet kajak keunoe, Abu, lôn lakèe damé bak ureueng chik lôn, lôn jok geulantoe keu droeneuh Abu, nyang leubeh nibak Medan. Peue teuma ka jok, ijok 10 boh poin geuboh nan Ikra Lamteh. Aceh adat dan budaya, kanun di Aceh, aneuk yatim, ulama Aceh hanjeuet diganggu di awak luwa, nyan hak ulama Aceh. Reusam, Alayan, leuek that-that hanjeuet lôn baca lé na buku mantong. Nyang lôn keuneuk peugah bacut bak aneuk-aneuk di Pidong, lôn jamin keuseuhatan Aceh Abu. Jamin keuseuhatan hai nyan beukateupeue BPJS jinoe. Maka BPJS bèk kaanggap ata gubernur peugöt, ata kamoe tuha-tuha peugöt di luwa kamoe buleuen, kamoe puwoe keunoe, kamoe jok bak Yahya Mu'ad. Yahya Mu'ad geuseurah bak Bang Wandi Ibnu Yusuf gubernur. Han geutueng ya, takot han ék geupeubat ureueng. Geukheun Yahya Mu'ad, "Hai Irwandi, nyoe ateueh nama droe keu peurgub." Watèe geuboh nan peurgub, Bang Wandi barô geuteurimong. Maka watèe Bang Wandi keuh na lahé BPJS. Tapi lôn peugah bak aneuk lôn, nyan BPJS nyan nyak kon ata geupeugöt lé gubernur, ata ijok lé Sukarno bak Ikra Lamteh jameun deh, bak até Abu Beureueh BPJS jinoe. Maka na ka bangai geutanyoe. Keureuja pih lé jadeh, linto geuwéh malam baroesa, icok Medan pulang, linto geuwéh malam baroesa. Pakon ka wéh kah linto dara barô ka meutuka ija nyan Daud. Makna dara barô meutuka ija na kateupeue. Cap di batèe, labang di bapeuen, bintang buleuen nyan ija dara barô Aceh. Bintang buleuen kon ata ureueng GAM, kon ata PA, kon ata Demokrat, kon ata PDI, kon ata gubernur, kon ata camat, kon ata geuchik, kon ata imum, ata bansa Aceh nyan bendera bintang buleuen nyan, bèk katudôh nyan ata GAM. GAM nyang peujuangan, beutôi meunan. Maka bansa nyang paleng bodoh, bansa lupa kepada sejarah. Kon ata PA nyan bintang buleuen geubeuntuk lé ureueng PA keumbali bèk bangai. Maka daripada tameungon ngon ureueng bangai, gèt tameupakè ngon ureueng carông. Dak meutuka nyak Daud rôh ureueng Aceh leubeh-leubeh tanyoe ureueng kaya. Leubeh-leubeh. Maka linto ija dara barô Aceh cap di batèe labang di bapeuen bintang buleuen beukateupeue ija dara barô Aceh meutuah tateut hana dong darah basa. Dak meutuka rôh ureueng Aceh leubeh-leubeh tanyoe ureueng kaya, duna kaya tanyoe. Teungku Chik gampông Blang Meureudu Pidie Jaya nyan dua boh dada geulié lawat dua leumo. Tujoh boh nurok rot teubiet leumo. Kaya that-that, gara-gara tinggai seumayang asar, seumayang asar saboh watèe. Ubé na leumo geupeubloe mandum geubeurangkat keudéh Meukah dua ngon Teungku Chik nyan. Geubloe tanoh leutak tanoh di Syamiyah, geupula gandom, geupula kurma, geupula anggor. Karena beliau patéh that di Makkah, geukheun bak ketua Baitul Mal kota Makkah. Ho ka gata ketua Baitul Mal kota Makkah, lôn keuneuk jak woe sawaci, andai kata Allah na geuidin lé lôn balek keunoe, nyoe pat sertifikat lôn jok bak gata. Tapeugöt hotel bak teumpat nyoe, aneuk Aceh watèe jak na pat teumpat idop. Maka teudonglah Baitul Aisy dapur umum. Nyoe na ureueng Aceh jak Meukah teusat, ipuwoe Baitul Aisy nyan teumpat pajoh, nyan milék Teungku Chik Gampông Blang. Habib Bugak mantong leumpang dua antara Safa dan Marwah, nyan milék Habib Bugak. Makanya Aceh nyoe kaya that-that, nyang na gasien akidah dan adat dan budaya. Maka lôn mohon kepada adik-adik lôn, bangunlah akidah kembali, adat dan budaya, adat istiadat, hukum-hukum, mak peugöt majlis taklim. Ulôn tuan ucap terima kasih kepada aneuk muda adik-adik lôn di Tiro, gohlom pernah tuan dakwah nyang lagèe malam nyoe rupa geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan peue nyang ka teulaksanakan dan ulôn tuan dayok doa, teusong konsultasi keudéh bak lôn Banda Aceh peue na acara. Insya Allah mudah-mudahan nyang ka tagrak nyoe geuridha lé Allah Subhanahu wa Taala. Talakèe doa bak Allah, ya Allah, ya Rabbi, keu kamoe neubri ureueng lam taat, upanyang umu pak peuimpin ureueng nyang yakin dalam ibadat. Syariat Islam nyang ka geupeudong neubri bèk keu lagèe di Arab, neubri peumimpin bak Amirul Mukminin Umar bin Khattab. Ya Allah, bèk neubri peumimpin bak ureueng zalim bi Abu Lahab, huköm beuadé keu nyang gasien, keu teungku hakim neubri beuteupat, keu anggota DPR lam negeri neubri Rabbi beungéh rakyat, beugöt akidah Bapak Gubernur beusatu camangan rakyat. Ya Allah, ya Rabbi, teuntara, polisi deungon ulama beujeuet sahabat, nanggroe beuaman barat ngon timu, oh ya Tuhanku, beusapeue pakat. Ya Allah, ya Rabbi, keu Bapak Bupati neubri Allah beujeuet keu ubat, keu Presiden lam RI neubri Rabbi bèk roh nyang jeungkat, keu Menteri Malik, Paduka Wali neubri Rabbi pikeran geuseuhat, bèk geujaga damé Helsinki laôt deungon glé neubri beuteupat. Keudroe lakèe keudéh bak Rabbi damé Helsinki bèk lé digugat, keu Gubernur Aceh beserta wakil neubri Rabbi beujeuet keu ubat. Ya Allah Rabbi, keu ureueng peutani neubri beujeuet keu hareukat, bèk geupimpin putra ngon putri amanah Rabbi di dalam kitab. Fakir miskin, yatim piatu, oh ya Tuhanku, beukeudeh ingat kepada mak-mak nyang mukat campli lé Bapak Bupati bèk geucok adat. Keu abu-abu nyang mukat ubi lé Bapak Bupati beukeudeh jok teumpat. Di dalam dayah keu santri-santri neubri Rabbi beujeuet dibaca Quran ngon kitab. Keu aneuk dara ngon umi-umi neubri Rabbi beureutém pakèk jilbab. Keu panitia dakwah Maulid Nabi neubri Rabbi syeuruga teumpat.